ชรราชธิดาขอเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาที May I kindly invite and all distinguished guests to rise together. Let's pay our deepest respect and express our profound gratitude for the boundless royal benevolence of Her Majestic Queen Sirikit, the Queen Mother. We also respectfully pay tribute to Her Royal Highness Princess พระชรกิติยาภานเรศธิราชเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา May I now invite everyone to observe 1 minute of silence. Thank you. ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญทุกท่านนั่งตามอัธยาศัยครับ Thank you very much for everyone. สวัสดีครับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับรวมถึงแฟนกีฬา Kickboxing ทุกท่านครับในวันนี้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KATPRO Professional Kickboxing World Series ครับกับค่ำคืนนี้ครับผมที่เราได้รวบรวมครับกับสุดยอดนักกีฬา Kickboxing และมวยไทยครับจากหลากหลายประเทศทั่วโลกที่จะมาร่วมสร้างค่ำคืนแห่งนี้ให้เป็นค่ำคืนแห่งการแข่งขันครับที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและมาตรฐานระดับสากลรวมถึงจิตวิญญาณของนักสู้ KATPRO ครับที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของเครือข่ายนะครับและสมาชิกรวมถึงพันธมิตรจากนานาประเทศครับที่มีเป้าหมายร่วมกันในการยกระดับการแข่งขัน Kickboxing อาชีพพร้อมกับผลักดันครับศักยภาพของนักกีฬาให้ก้าวสู่เวทีระดับโลกนั่นเองครับและในค่ำคืนนี้ครับเราจะได้เตรียมตัวพร้อมกันเปิดฉากกับ KATPRO World Series ไปพร้อมๆกันครับ But right now, good evening, distinguished guests, ladies and gentlemen. Welcome to KATPRO Professional Kickboxing World Series. And exactly tonight, the world's top kickboxing and Muay Thai athletes come together for unforgettable night of the elite competition, passion, and fighting spirit.
Exactly, the KATPRO World Series was created through the international collaboration to elevate professionals, kickboxing, and provide athletes with a world-class platform to compete. And right now, the wait is over. Ladies and gentlemen, welcome to the official opening of KATPRO Professional Kickboxing World Series. และสำหรับในช่วงนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับในลำดับแรกนี้ครับผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านนะครับผมเรืออากาศตรีหญิงทิราบุญญานีกิติกรเลขาธิการสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยและผู้จัดการแข่งขัน KATPRO World Series ได้กล่าวต้อนรับทุกท่านบนสังเวียนแห่งนี้ Before we officially begin tonight's competition let me invite Pilot Officerทิราบุญญานีกิติกร the Secretary General of Kickboxing Association of Thailand and organizer of the KATPRO World Series to deliver a welcome address. Please welcome. Distinguished guests, honored VIPs and combat sports fans from around the world. On behalf of the Kickboxing Association of Thailand, as the official sanctioning body for this event, it is my great honor to welcome you to the KATPRO Professional Kickboxing World Series 2026. Our primary mission tonight is to guarantee that this competition meets the highest international standards. We are proud to sanction a fight card featuring elite national team fighters and world-class athletes from around the globe, competing alongside Thailand's finest. This event demonstrates our full commitment to elevating professional kickboxing and proving Thailand's capability to host premier world-class sporting events. We extend our sincere thanks to WACO, all participating national federations, fight officials, and our iconic venue, Lumpini Boxing Stadium. Thank you very much. ในโอกาสนี้ครับขอขอบพระคุณครับเรืออากาศตรีหญิงทิราบุญญานีกิติกรเป็นอย่างสูงครับ Thank you very much for Pilot Officer ทิราบุญญานีกิติกรและสำหรับในท่านถัดไปครับผมด้านบนเวทีแห่งนี้ครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณไผ่ลิกนายกสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยที่จะได้กล่าวต้อนรับทุกท่านในวันนี้ครับ and next is our great honor to invite Mr. Pai Lik President of the Kickboxing Association of Thailand to deliver his welcome address. Please welcome.เรียนท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคกล้าทำแล้วก็รวมถึงกรรมการบริหารพรรคกล้าทำแล้วก็รวมถึงท่านสสนะครับทุกท่านที่มาร่วมแล้วก็ดร.สุปาณีผู้ก่อตั้งKATPROนะครับแล้วก็นายสนามมวยลุมพินีผู้แทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผู้แทนด้านกีฬาแห่งประเทศไทยคณะผู้บริหารกรรมการการตัดสินนักกีฬาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในฐานะสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยวันนี้เป็นวันที่กับผมมีความภาคภูมิใจและดีใจเป็นพิเศษที่ได้เห็นคนที่รักในกีฬาด้วยกันและอยากเห็นประเทศไทยมีชื่อเสียงด้านกีฬาระดับโลกมารวมตัวณสนามมวยลุมพินีแห่งนี้เพื่อจะมีเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแบรนด์KATPROแบรนด์กีฬาต่อสู้ของไทยในการแข่งขันKATPROรายการแข่งขันที่ตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเวทีให้นักมวยคิกบ็อกซิ่งระดับอาชีพทั้งจากประเทศไทยและจากทั่วโลกได้มาแสดงฝีมือกันบนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้และเป็นการยกระดับคิกบ็อกซิ่งสู่สายตาชาวโลกกับผมขอกล่าวต้อนรับนักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้สนับสนุนและผู้ชมทุกคนอย่างเป็นทางการที่ได้มาร่วมสร้างบรรยากาศสุดพิเศษในวันนี้เพื่อรวมการสร้างแบรนด์KATPROของคนไทยให้ไปสู่ตลาดโลกและขอให้ทั้งโลกรักกีฬามวยไทยคิกบ็อกซิ่งได้มาฝึกมาแข่งที่ประเทศไทยขอเชิญทุกท่านร่วมส่งเสียงดังให้ดังที่สุดขอบคุณครับ Thank you very much for Mr. Pai Lik for your inspiring remark today.
และสำหรับลำดับถัดไปครับอีกหนึ่งท่านบนเวทีแห่งนี้ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญดร.สุปราณี คุปตาสาผู้ก่อตั้ง KATPRO และผู้จัดการแข่งขัน KATPRO World Series ด้านบนเวทีแห่งนี้เพื่อกล่าวรายงานต่อประธานในพิธี and next it is our honor to invite Dr. สุปราณี คุปตาสา founder of KATPRO and organizer of the KATPRO World Series to present the official report to the shape of the ceremony. Please welcomeเรียนร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีที่เคารพรักอย่างสูงของทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับของท่านนะคะกราบเรียนนาวาเอกอนุดิษฐ์อาภรณ์ทัพประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมสมาชิกผู้แทนราษฎรทุกท่านที่มาอยู่ณที่แห่งนี้พลเอกพงษ์ชาติคุณกันพลานุวงศ์นะคะนายสนามมวยลุมพินีผู้แทนผู้ว่าการกรุงเทพมหานครนะคะผู้แทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผู้แทนการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านสสไพลิกนายกสมาคมคณะผู้บริหารคณะกรรมการตัดสินนักกีฬาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านท่านนายกสมชาติเจริญวัชริตนะคะนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยในนามของนักผู้จัดงานผู้ก่อตั้ง KATPRO Professional Kickboxing World Series ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและซาบซึ้งใจอย่างยิ่งที่ทุกท่านมาเป็นเกียรติมาเป็นพยานในการตั้งใจของพวกเราในการทำให้มวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งว่ามีลักษณะพิเศษกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรและจะร่วมกันพัฒนาประเทศชาติของเราอย่างไรการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างแบรนด์คนไทยสำหรับกีฬาต่อสู้ที่เป็นมรดกของไทยและต่อยอดเป็นกีฬาคิกบ็อกซิ่งด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นแบบนี้ยกระดับกีฬาต่อสู้ของเราบวกกับการเอนเตอร์เทนเมนต์ที่มีนักร้องที่เป็นที่รักของคนไทยก็คือพี่เสกโลโซบวกกับความสวยงามของคนไทยรอยยิ้มของคนไทยผ่านจากน้องๆ Miss Grand Thailand นะคะที่จะมาเป็นทำหน้าที่พิเศษมากนะคะก็คือริงเกอร์ที่สวยที่สุดในโลกนะคะนอกจากนี้ KATPRO ยังตั้งใจเชื่อมโยงมิติของกีฬาและความบันเทิงอย่างตั้งใจให้มันเกิดแสงสีเสียงที่ท่านเห็นนะคะเพื่อที่ว่าจะยกระดับการแข่งขันให้ไม่น่าเบื่อนอกจากเป็นคอมแบทสปอร์ตแล้วก็จะมีเอนเตอร์เทนเมนต์บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าประธานในพิธีให้เกียรติกล่าวเปิดการแข่งขัน KATPRO Professional Kickboxing World Series 2026 The World Road to Thailand and the Thailand Come to the World เพื่อเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาและผู้จัดงานและผู้ชมทุกท่านสืบไปขอกราบเรียนเชิญค่ะขอขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับดร.สุปราณี คุปตาสาครับผู้ก่อตั้ง KATPRO และผู้จัดการแข่งขัน KATPRO World Series ครับและแน่นอนครับผมด้านบนเวทีแห่งนี้ครับผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญครับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีให้เกียรติกล่าวเปิดการแข่งขัน KATPRO Professional Kickboxing World Series อย่างเป็นทางการครับ and now it's order to invite Captain ธรรมนัส พรหมเผ่า former Deputy Prime Ministerคุ้นกับการหาเสียงเลยต้องไหว้รอบท่านนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพกับประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมดร.สุปราณี คุปตาสาผู้ก่อตั้ง KATPRO ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านนายสนามมวยลุมพินีผู้แทนจากกรุงเทพมหานครตลอดจนถึงผู้แทนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผู้แทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านนายกสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งท่านไผ่ลิกท่านคณะผู้บริหารคณะกรรมการตัดสินนักกีฬาตลอดจนถึงแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ทราบว่ามีแขกผู้มีเกียรติหลายท่านในแวดวงมวยนะครับตลอดจนถึงคิกบ็อกซิ่งมาร่วมงานสำคัญในวันนี้ซึ่งในค่ำคืนวันนี้นะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน KATPRO Professional Kickboxing World Series 2026 นะครับที่จัดขึ้นณสนามมวย
ลุมพินีนะครับท่ามกลางพี่น้องนะครับแฟนบัตรมวยทั่วโลกนะครับซึ่งสนามมวยแห่งนี้ก็เป็นที่รู้จักกันมาเนิ่นนานถึงแม้ว่าเราจะย้ายมาจากสถานที่บริเวณเขตลุมพินีมาแถวรามอินทราแต่ก็นะครับเป็นสถานที่ที่สร้างนะครับนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกในการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งรายการที่จัดขึ้นในค่ำคืนวันนี้เป็นการแข่งขันที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักมวยคิกบ็อกซิ่งตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงระดับอาชีพการได้เห็นนักมวยทุกคนที่ทุ่มเทการฝึกซ้อมและการต่อสู้อย่างเต็มที่ในหัวใจของการเป็นนักกีฬาทำให้กระผมมีความมั่นใจว่าการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งรายการในค่ำคืนวันนี้จะประสบความสำเร็จอย่างมากต่อไปในระดับเวทีโลกต่อไปกระผมขอเชิญชวนทุกท่านให้ร่วมส่งเสียงเชียร์อย่างเต็มที่ให้กำลังใจนักมวยทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติเพราะนักมวยทุกคนคือฮีโร่บนสังเวียนเวทีนักต่อสู้แห่งนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดการแข่งขัน KATPRO Professional Kickboxing World Series 2026 อย่างเป็นทางการและขอให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามที่คณะกรรมการได้วางไว้ทุกประการขอบคุณครับขอขอบพระคุณร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเป็นอย่างสูงครับสำหรับการกล่าวเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ Thank you very much for Captain ธรรมนัส พรหมเผ่า for officially opening the KATPRO Professional Kickboxing World Series และสำหรับในช่วงนี้ครับก็จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านประธานในพิธีคณะผู้บริหารรวมถึงครับในโอกาสนี้จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญ Mr. Roy Baker President of WAKO และแน่นอนครับผมขออนุญาตเรียนเชิญรองชนะเลิศ Miss Grand Thailand 2026 ครับที่จะได้ขึ้นสู่บนเวทีแห่งนี้เพื่อถ่ายภาพที่ระลึกเนื่องในพิธีเปิดการแข่งขันของเราครับ We now invite the chair of the ceremony together with our executive and also invite Mr. Roy Baker President of WAKO and exactly let me invite for the runner-up of Miss Grand Thailand 2026 to the stage for the official opening ceremony photo sessionและนี่คือสัญญาณการเริ่มต้นการแข่งขัน Kickboxing สุดยิ่งใหญ่ KATPRO Professional Kickboxing World Series 2026 เรียกว่าเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับวินาทีแห่งความมันบนสังเวียนแห่งนี้ครับและในโอกาสนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณด้วยสำหรับคณะเพื่อนผู้บริหารด้านบนเวทีแห่งนี้และในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญ Mr. Roy Baker President of WAKO ที่จะได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าครับ For this occasion let me invite Mr. Roy Baker President of WAKO to present the commemorative gift to the chair of the ceremony And next, let me invite Mr. Roy Baker, President of Bargirl, to present the commemorative gift to the Stadium Director of Lumpini Boxing Stadium. And right now, for this occasion, let me invite พลเอกพงษ์ชาติกัมพลานุวงศ์ด้านบนเวทีแห่งนี้ครับผมเพื่อรับในส่วนของที่ระลึกสุดพิเศษด้วยนั่นเองครับ For this occasion let me invite Mr. Roy Baker President of Bargirl to present the commemorative gift to the Stadium Director of Lumpini Boxing Stadium and let me invite the General พงษ์ชาติกัมพลานุวงศ์ on the rings
ก็เป็นการขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับในสนามมวยเวทีลุมพินีในครั้งนี้ครับและขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับผมขอพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้กับ KATPRO World Series ครับ Thank you everyone for being a part of the opening ceremony of the KATPRO World Series เรียกว่านะครับสำหรับช่วงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของเราผ่านไปอย่างสวยงามนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าวินาทีต่อจากนี้ไปบนสังเวียนแห่งนี้ครับเวลาที่ทุกท่านรอคอยกำลังจะได้เริ่มต้นขึ้นเรียกว่าทุกวินาทีบนสังเวียนแห่งนี้ครับพลาดไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวนั่นเองครับเตรียมตัวที่จะได้สัมผัสครับกับความตื่นเต้นของการแข่งขัน Kickboxing และมวยไทยระดับนานาชาติครับและที่สำคัญครับวันนี้กับสุดยอดครับนักสู้จากหลากหลายประเทศทั่วโลกที่พร้อมก้าวขึ้นสู่สังเวียนเพื่อพิสูจน์ศักดิ์ศรีและคว้าชัยชนะในค่ำคืนนี้ไปนั่นเองครับIn a few seconds, in a few moments on the ring, let me invite because the moment we've all been waiting has arrived. We get ready for unforgettable night of world-class kickboxing and exactly Muay Thai. As elite fighter from around the world battle for the victory for tonight ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมอินโทรไว้ก่อนเลยครับสำหรับความมันที่จะเกิดขึ้นบนสังเวียนของเราครับกับคู่มวยสุดเดือดที่รอคุณอยู่ถึง10คู่ด้วยกันเรียกว่าเชียร์ให้มันส่งเสียให้กระหึ่มเพราะเมื่อสักครู่นี้ครับผมจาก opening remark เนี่ยนะฮะบอกไว้เลยนะครับว่าวันนี้เราต้องการได้ยิน energy จากทุกท่านกันแบบเต็มที่ผมขออนุญาตรีซาวด์เช็คกันก่อนเลยดีกว่าว่าทุกท่านพร้อมกันจริงๆครับเริ่มจากด้านหน้าดีกว่าด้านหน้านะครับผมตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงหน่อยแล้วด้านหน้านะฮะแต่ว่าด้านข้างตอนนี้ส่งเสียงมาก่อนแล้วนะครับ Alright for this side if you're ready please make some noise Such a very great and for this side are you ready if you're really ready make some noise Wonderful and this way this is your turn if you're ready make some noise Such a wonderful sound for tonight และแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้เราจะได้เริ่มต้นระเบิดความมันไปกับการแข่งขันคู่เปิดสนามของค่ำคืนนี้ครับ and this time to kick off the KATPRO Professional Kickboxing World Series with tonight's opening bout และสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะได้เริ่มต้นครับกับการแข่งขันคู่แรกของเรากับ Kickboxing ในรุ่น 65 กิโลกรัมครับFor tonight, let's start with kickboxing 65 kilogram ซึ่งกับการแข่งขันของเราในคู่แรกครับระหว่าง Babayev Aziz ครับจาก Kazakhstan versus ครับ Babazadeh Rafik จาก Azerbaijan ครับ For right now, let's start with the first between Babayev Aziz from Kazakhstan and Babazadeh Rafik from Azerbaijan. Right now, let me introduce for the white corner.เริ่มต้นกันเลยครับสำหรับ White Corner มุมขาวของเราครับกับ Babayev Aziz ครับจากคาซัคสถานอายุ 18 ปีส่วนสูงครับผม 175 เซนติเมตรสถิติการแข่งขันชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 and right now ladies and gentlemen please welcome the White Corner Babayev Aziz And now making his way to the ring, fighting out of the white corner, representing Kazakhstan, goes by the name of Babayev Aziz, quite a multiple-time gold medalist in multiple competitions, and a gold medalist in the World Championships, looking to make a name for himself here today. Welcome, ladies and gentlemen, to Lumpini Boxing Stadium. My name is Chaikrit Amlet, also known as Kevin, and we are live here in Bangkok City, Thailand for KATPRO Professional Kickboxing World Series. Here tonight we have 11 different nationalities being presented: Kazakhstan, Azerbaijan, Russia, Uzbekistan, India, Tajikistan, Kyrgyzstan, India, Iraq, China, and of course Thailand. What an event here today. The festivities
are just getting started. We already had a huge opening ceremony here tonight. Looking forward to see here in this first match what these two young, talented kickboxers can do. Obviously trying to make a name for themselves in the pro game. Already big in the amateur tournaments. Here in the ring, it is Babayev Aziz. และไปต่อเนื่องกันกับในส่วนของมุมดำของเรากับบาบาซาเดย์ราฟริกจากประเทศอาเซอร์ไบจานอายุ 19 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตร สถิติการแข่งขัน ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 0 Ladies and gentlemen, please welcome the black corner, Babazadeh Rafik! And now making his way to the ring from Azerbaijan, Babazadeh Rafik. Just 19 years of age, making his professional debut here tonight in Lumpini Boxing Stadium. But ladies and gentlemen, do not let that fool you. This young man has so much honors under his belt already in the amateur scene. Nicknamed AK-47, he is a WAKO world champion, WAKO European champion, a World Cup champion, and multiple-time Azerbaijani champion. Like we mentioned before, making his debut here tonight, looking to make a name for himself, and what a start to his pro career would it be to get a win against Kazakhstan's Aziz Babayev. There he is in the ring now. และสำหรับคณะกรรมการผู้ตัดสินสำหรับการแข่งขันในคู่นี้ and for right now the official for this bout let's be introducing for the judge 1 Timur Mukhamaedjanov, the judge 2 Vivek Anila Satich, the judge 3 Bujaon Braksama, and the referee Kunduk Sultan. And this is the time that you are waiting for. This is the bout number 1, kickboxing, 65 kilograms. Right now, it is time to start the engine. Here we go, 3 rounds of kickboxing action about to get underway. Pro kickboxing action, in fact. Like we mentioned before, these two have had extensive amateur careers already. Both still very young at age. Aziz Babayev at 18 years of age. Babazadeh Rafik at 19 as well. At 19, excuse me. 175 centimeters tall, Aziz Babayev, the Kazakhstani native. As for his opponent, 168. And big shots firing already early on, and a lot of acrobatics being displayed early on. Good kick to the midsection there. Going for another spinning maneuver. Kazakhstani fighting out of the white corner, goes for the teep, avoids the left hook, and 1-2 combinations into the clinch. The referee momentarily will have to break it up. And that's right, referee Sultan immediately telling, once you clinch up, you're only allowed to strike 1 time, but then you've got to release. And into the clinch once again, both of them clinching. And what a fast start to this matchup here. Non-stop action. Of course, here in Thailand, we're still growing in the sport of kickboxing. And events like these are what makes it grow. Introducing some of the greatest talents from all around the world to compete here in Lumpini Boxing Stadium. Of course, a stadium usually known for Muay Thai, but tonight we play host to 8 kickboxing bouts. Inside, outside, and there it is. Left kick to the midsection there for the taller fighter, Babayev Aziz. Babayev Aziz now chasing his opponent. Left hook, and just missing with that one. You'd imagine how it'd be like if he landed with that. Could have been lights out early on for Rafik. Rafik now again with the 1-2 combination into the clinch once again. Forced to separate. Left hand there by the Kazakhstani Aziz. Spinning kick attempt once again. Goes for the kick, deep to the face. And
into the clinch, and these two have been non-stop. You could only imagine how it'd be like if they could compete like this for 3 rounds. So far, 2 minutes have passed. And what an eventful matchup this has been. Aziz now, deep to the midsection. Kick, missing. Good evasion there by Rafiq. Trying to land. The kick to the midsection though lands for Aziz. The Kazakhstani has his eyes on the prize. So laser focus. Right hand lands for Aziz once again. And now more on the back foot. Rafiq into the corner. Final 10 seconds here in the first round, and what an eventful first round it has been. Spinning back fist attempt from the Azerbaijani, and that ends the very first round. A lot of action already here tonight, and we're only just past the first round of tonight's. And you got to give it to the fighter in the white corner, Aziz, continuously pushing forward, applying the pressure time and time again to his opponent. Rafiq on the other hand, a lot of unorthodox movesets. Seen a lot of acrobatics, a lot of spinning techniques on top of that. Saying that though, a lot of Kazakhstanis and Azerbaijanis, they are known for doing the unorthodox, doing the techniques, the spectaculars. Referee Sultan about to get round number 2 underway, and here we go. Round number 2 underway. Reminder, Babayev Aziz from Kazakhstan in the white corner, and it is Babazadeh Rafiq from Azerbaijan in the black corner. More pressure being applied from the Azerbaijan fighter. Teep attempt by Aziz. Aziz now with a wide stance. Gets closer into the clinch once again. Knees his opponent to the midsection. Rafiq now takes the teep to the midsection and misses with a 1-2 combination and pays the price for a great counter from Aziz. Aziz holding on to the kick, and you can't do that in a kickboxing matchup, ladies and gentlemen. You could either parry the kick away, either move out of the way, or block with your chins. Big strikes there and hitting the back of the head. I think the referee did catch that one, giving a fair warning there to Rafiq. Midsection shot being applied, and into the clinch we go once again. One thing's for sure, by the way it seems, Aziz may want to keep the fight on the outside. Certainly where he's had a lot of success. 1-2 combination again as he continues to apply the pressure. Rafiq with the low kick. Trying to go for the kick to the midsection, but 1-2 combinations from Aziz. Coming in reply, good jab there from Aziz, and a knee to the midsection. Beautifully done by the Kazakhstani. Definitely will look good for him on the judges' scorecard. Low kick, good block by Aziz. 1-2 combination. Once again, teep to the midsection. And evades the hands of Rafiq. So far, things looking fantastic for the young Kazakhstani Aziz. Once again, applying pressure. Someone, I believe, has dropped their mouth guard. Apply with a little bit of water, and it is Aziz who has dropped his mouth guard. Back to the action once again.
to a very lively Lumpini Boxing Stadium in Bangkok City, Thailand. And the acrobatics once again from Rafiq, but has no success. One might imagine that he should avoid these acrobatic tricks and go back to kickboxing 101. As for Aziz, he's trying to do the spectacular himself. Good right hand connecting and a knee on top of that. These hand and knee combinations working very well for Aziz. Kick to the midsection. Into the clinch. Right hand on the inside. And another attempt at a spinning back kick to the head, and that's the end of the second round. These two young kickboxers looking to make a name for themselves in the pro kickboxing world. One more round to go. See the corner of Aziz hyping him up. Lovely view there of Lumpini Boxing Stadium. Usually a place where you see high-class Muay Thai action, but tonight we'll see two Muay Thai matches and 8 spectacular kickboxing bouts. Beautiful teep there from the Kazakh. Missing once again, he's not been accurate and buckles the legs of Rafiq. Rafiq may be lucky not to receive a count there, but one thing's for sure, the shot from Aziz landed flush. Going for the jumping kick once again, a spinning back fist. So Aziz had that one well scouted. Going to be wondering at this point of the fight where or what Rafiq can do differently. I mean, he's not so accurate with his shots. He's tried to go for the spectacular time and time again. But at this point of the fight, well, let's be honest, his opponent has it well scouted, understands what he's going to do next, and that teep to the face. That's not going to do Rafiq any favors whatsoever. Low kick. Lands very nicely for Rafiq, but once again the pressure being applied for Aziz. It's making Rafiq struggle. Dirty boxing on the inside. Into the clinch once again and always turning his back. I mean, that's not going to look good for him whatsoever. Rafiq can't afford this here in the third round. Good 1-2 combination landing once again for the Kazakhstani. Spinning back kick once again landing, or perhaps almost landing to the head. Well, not landing cleanly. That's one thing for sure. Another teep on top of that from Aziz. Aziz with the left hook. In cruise control now, the Kazakhstani. Knew exactly what he needs to do, and he's been spectacular with those counter strikes. Swinging for the fences now, Rafiq, and someone at this point of the fight, that's maybe exactly what he has to do. Look for the finish. Technique may not be there, but power was certainly there. Good left hand again from Aziz. And he times these shots so well. Just waits for Rafiq. Deep to the midsection. Less than 30 seconds left here in this matchup. You can imagine Rafiq needs to pull everything out of the bag if he wants to get something out of this fight. Missing again with his strikes. Final 10 seconds, and looks like it's going to be Aziz. He's going to cruise to victory. Great performance, great pressure.
Great hand combinations. That is the end of the third and final round. Great matchup between these two young and upcoming kickboxers. A lot of good strikes landing for the Kazakhstani. He looks very confident right now. Good day's work in the office. Fans back in Kazakhstan, I can imagine, would be very delighted with that display, especially it being only his second pro matchup. As for Rafiq, tough. Perhaps a tough debut in the pro leagues. Nevertheless, the effort was there. Ladies and gentlemen, waiting for the official scorecards to be collected. And here we go. We'll give it to our MC, ladies and gentlemen. Slight delay here in this one. Ladies and gentlemen, coming up next after this will be professional Muay Thai action. It's going to be an international matchup between Thailand and Russia. Stay tuned for that one as we announce the results for our first bout of the evening.ครับสำหรับช่วงนี้เวทีที่ระทึกใจที่สุดครับก็มาถึงแล้วกับผลการตัดสินอย่างเป็นทางการสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้ครับกับการแข่งขัน Kickboxing ในรุ่น 65 กิโลกรัมครับระหว่าง Babayev Aziz จากคาซัคสถาน versus Babazadeh Rafiq จากอาเซอร์ไบจานนั่นเองครับ Ladies and gentlemen, is now the moment of the truth has arrived, the official decision for this bout, and right now let me show you for about the point และสำหรับนะครับผมในส่วนของคะแนนครับสำหรับคะแนนครับกับจัดหนึ่งของเราครับได้มอบให้ในส่วนของมุมสีขาวครับ30 คะแนนครับสำหรับในส่วนของจัดที่2ครับกับมุมสีขาว30 คะแนนครับและในส่วนของจัดที่3มอบให้กับมุมสีขาว30 คะแนนครับและจัดที่1ครับได้มอบให้คะแนนกับในส่วนของมุมสีดำ29 คะแนนครับและจัดที่2 27 คะแนนครับกับมุมสีดำและจัดที่3 27 คะแนนกับมุมสีดำและแน่นอนครับสำหรับผู้ชนะของเรา Ladies and gentlemen, please give the big applause for the winner from white corner, Babayev Aziz from Kazakhstan. And there it is, the winner by unanimous decision. It is Babayev Aziz, scoring a total of 30 points, meaning he won every single round. Well deserved. Like we mentioned, accurate with his strikings, accurate with his shots. เชิญครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่จะได้ให้เกียรติขึ้นสู่บนสังเวียนเพื่อมอบถ้วยและเงินรางวัลให้กับผู้ชนะครับในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาคระทัพครับประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมและขออนุญาตเรียนเชิญครับพันโทสิทธภแก้วพิจิตรประธานคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรพร้อมทั้งครับขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณไผ่ลิกนายกสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยด้านบนเวทีครับ
และขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผมสำหรับนวอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพครับประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมและพันโทสิทธิ์ชบแก้วพิจิตรครับประธานคณะกรรมาการการท่องเที่ยวสภาผู้แทนราษฎรได้ให้เกียรตินะครับมอบช่วยให้กับผู้ชนะครับลำดับถัดมาครับขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณไผ่ลิกนายกสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยครับได้ให้เกียรติมอบเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับในส่วนของนะครับมุมดำของเราครับซึ่งก็จะได้รับนะครับในส่วนของนะครับเงินรางวัลครับซึ่งในส่วนของแขกผู้มีเกียรติด้านบนเวทีก็จะได้มอบเงินรางวัลให้นะครับสำหรับผู้แพ้ด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับเวทีแห่งนี้ของเราอย่างที่ทุกท่านได้เห็นครับกับผู้ชนะที่จะได้รับถ้วยรางวัลของเงินรางวัล $2,000 สหรัฐครับส่วนรองชนะเลิศของเราได้รับเงินรางวัลมูลค่าครับ$1,000 สหรัฐครับและที่สำคัญนะครับสำหรับบนเวทีแห่งนี้ครับผมกับคู่แรกที่เชื่อครับว่าสร้างความมันสำหรับบนเวทีแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีครับและขอเสียงดังๆอีกสักครั้งให้กับคู่แรกของเราบนสังเวียนแห่งนี้ด้วยครับเรียกว่านะครับผมเปิดคู่แรกของเรามานะครับผมสร้างความตื่นเต้นให้กับทุกท่านพร้อมทั้งได้ปลุกสังเวียนนี้ให้ร้อนเป็นไฟครับ and for this occasion let me invite for the winner let's talk together for a little bit นะฮะสำหรับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับผมจะได้นะครับเตรียมตัวนะครับผมพูดคุยกันอีกสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสำหรับช่วงนี้ครับกับบนสังเวียนของเรากำลังจะได้เปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้จากเมื่อกี้ครับผมพื้นที่ของสังเวียนการแข่งขันเรากำลังจะเปลี่ยนเป็นเวทีคอนเสิร์ตนั่นเองฮะBut I have to ask for all of you how about for your first bout เป็นไงฮะคู่แรกมันไหมเอ่ยคู่แรกยังมันขนาดนี้ผมบอกเลยนะครับว่าการแข่งขันวันนี้กับ KATPRO Professional Kickboxing World Series ของเราวันนี้เราจัดให้คุณถึง10คู่ด้วยกันดังนั้นยังมีครับผมทั้งในส่วนของการแข่งขัน Kickboxing และมวยไทยที่กำลังรอคุณอยู่อีก9คู่แต่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าบนเวทีของเราเชื่อว่านะครับบนที่นั่งทุกท่านเนี่ยพร้อมที่จะไปมันกันอย่างเต็มที่แล้วในช่วงนี้นะฮะเตรียมตัวให้พร้อมดื่มน้ำรอได้เลยดื่มน้ำรอไว้ได้เลยบอกเลยว่าเมื่อกี้เชียร์ดังแค่ไหนผมเชื่อว่าช่วงคอนเสิร์ตได้เชียร์ดังกว่าเดิมอย่างแน่นอนโอ้โหด้านนี้เสียงมาแล้วด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนครับผมตอนนี้นะครับขออนุญาตนะครับทุกท่านนะครับที่ยังจะนะครับผมจับจองในส่วนของที่นั่งของท่านครับเพื่อเตรียมความพร้อมให้ดีสำหรับความมันที่กำลังจะเกิดขึ้นในสักครู่นี้ครับเพราะอย่างที่บอกว่าการแข่งขันนี้ครับผมเราได้ทำให้ในส่วนของการแข่งขันกีฬาที่ทุกคนคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยให้กลายเป็นนะครับการแข่งขันที่เป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ดังนั้นครับผมวันนี้ทั้งความบันเทิงจากการแข่งขันและความบันเทิงของเอนเตอร์เทนเมนต์ด้านดนตรีคุณได้รับไปอย่างเต็มอย่างแน่นอนด้วยนั่นเองครับ Ladies and gentlemen right now in the few seconds for this spring is going to turn to be the concert exactly I know all of you have waiting for about the artist such a very popular in Thailand and I know he asked Will about his song from I was young till now I'm 32 years old already เรียกว่าผมเป็นแฟนคลับพี่เขามาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้30กว่าแล้ววันนี้ครับผมดังนั้นทุกท่านจะได้มาสัมผัสครับผมด้วยตาด้วยหูของท่านและเชื่อครับว่าทุกท่านนั้นจะได้เพลิดเพลินกับคอนเสิร์ตที่เรากำลังนะครับผมจะได้ส่งมอบให้ท่านในอีกสักครู่นี้ด้วยนั่นเองนะฮะคุณพี่ด้านข้างครับผมเดี๋ยวเก็บเสียงไว้ก่อนเดี๋ยวพอมาปุ๊บเนี่ยเอาให้เต็มที่บอกเลยว่านะครับผมสุดพิเศษจริงๆสำหรับเวทีแห่งนี้ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมได้เห็นไลน์อัพของศิลปินเนี่ยเซอร์ไพรส์มาก
ไม่ใช่โอกาสง่ายๆเลยฮะที่จะได้เจอกับคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้เรียกว่าทุกท่านครับนี่แค่ซาวด์เช็คเท่านั้นที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นดังนั้นเนี่ยนะฮะพื้นที่ตรงไหนที่ยังว่างๆเตรียมตัวให้พร้อมเพราะความมันของเรากำลังจะได้ระเบิดบนเวทีแห่งนี้แล้วด้วยนั่นเองครับเรียกว่านะฮะสำหรับคู่แรกของเราเมื่อสักครู่ที่ผ่านไปครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยสำหรับในส่วนของนะครับผมนักชกจากมุมขาวของเราที่ทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเปิดสนามออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ตอนนี้นะครับผมเตรียมตัวให้พร้อมดื่มน้ำรอไว้เลยความมันกำลังจะจัดให้คุณแบบเต็มที่และอย่าเพิ่งหนีไปไหนวันนี้ยาวๆกัน10คู่เรียกว่าไม่อยากให้พลาดถึงแม้คอนเสิร์ตจะจบแต่ความมันบนสังเวียนมันไม่ได้จบแต่เพียงเท่านั้นด้วยนั่นเองขอซาวด์เช็คกันก่อนนิดหนึ่งครับผมวันนี้ใครมารอเจอใครนะใครนะแน่นอนครับวันนี้คุณเจออย่างแน่นอนครับบนเวทีแห่งนี้กับคุณเสกโลโซแอนด์ไทเกอร์ครับที่จะมาระเบิดความมันบนเวทีแห่งนี้ผมบอกเลยว่านะครับผมหลายๆครั้งที่ผมเวลาไปงานไหนเราต้องมีร้องเพลงผมใช้เพลงพี่เขาร้องมาเกือบทุกครั้งวันนี้จะได้มาฟังด้วยหูของตัวเองด้วยนั่นเองครับ And right now in a few seconds after the sound check exactly beside the ring that you have seen for the stage exactly this is the stage for the concert and very special for all of you Sek Loso and Tiger will rock the stage for all of you tonight I know you can't wait in a few seconds but just wait for a while for the bass sound for the bass performance that we want to give to all of you to enjoy along this night นะฮะอีกแป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับที่จะทำการในเรื่องของ sound check สักครู่แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยนะฮะทั้งในเรื่องของการแข่งขันบนสังเวียนแห่งนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราตั้งใจมอบให้กับคุณทุกท่านหรือจะในส่วนของคอนเสิร์ตเช่นเดียวกันครับเราต้องการให้เป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดสำหรับทุกท่านในวันนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราซาวด์เช็คกันอีกสักครู่หนึ่งครับผมเพื่อที่คุณนั้นจะได้รับความมันกันแบบเต็มที่ในค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนครับเรียกว่านะครับผมตอนนี้เชื่อว่าหลายท่านนี่แทบจะอดใจไม่ไหวแล้ววันนี้เนี่ยนะฮะมีแท่งไฟไหมฮะ มีไลท์สติ๊กไหมนะจริงๆนะจริงๆแล้วนะครับผมสำหรับท่านใดเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า enjoy เพราะจริงๆแล้วพี่เสกโลโซเนี่ยเขามีทั้งเพลงเร็วเพลงช้าในช่วงเพลงช้าใครจะเปิดแฟลชซองแฟลชมาอ้าวเต็มที่บิ้วบรรยากาศกันได้ครับผมเพราะวันนี้เนี่ยนะฮะสำหรับความสนุกเราตั้งใจนะครับคัดสรรให้กับทุกท่านในวันนี้ดังนั้นวันนี้ปล่อยใจให้เต็มที่เพลิดเพลินให้เต็มที่ให้ทุกวินาทีในค่ำคืนนี้นะฮะมันไปด้วยกันนะด้านนู้นมีทดลองแล้ว มีทดลองเปิดแบบว่าเปิดแฟลชไลท์แล้วด้วยนั่นเองนะครับ exactly for the Sek Loso concert tonight We'll bring the bass for all of you. If you really enjoy, if you want to build the environment together, maybe you can turn on about your flashlight and waving together. You can do along the concert exactly singing together and make some noise together. This is for all of you right here to enjoy together for the concert from Sek Loso and Tiger.อีกแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะตอนนี้ยังสบายดีกันอยู่ทุกท่านนะจ๊ะคู่แรกผ่านไปบอกเลยว่ายังมีอีกเยอะอีกตั้ง9คู่คิกบ็อกซิ่งก็จัดมวยไทยก็จัดเพราะนี่ต้องบอกนิดนึงครับว่า KATPRO ของเราคืออีกหนึ่งรายการและหนึ่งเวทีที่เรายกระดับครับสำหรับการแข่งขันที่ต้องบอกเลยว่าคนไทยเรารู้จักดีทั้งในเรื่องราวของ Kickboxing และมวยไทยแต่นี่ครับผมคืออีกหนึ่งก้าวที่เราได้ยกระดับครับการแข่งขันนี้เข้าสู่ระดับสากลเป็นที่รอคอยสำหรับคนไทยและทั่วโลกอย่างแน่นอนด้วยนั่นเองนะฮะใจเดียวเท่านั้นหายใจเข้าลึกๆวันนี้นี่แต้มบุญผมมาดีเหลือเกินตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะจองบัตรดูคอนเสิร์ต เล่านิดหนึ่งแอบเล่าเลยละกันส่วนตัวนะฮะแต่ตอนนี้ครับผมเชื่อว่าวินาทีที่ทุกท่านรอคอยนั้นมาถึงแล้ว and right now ladies and gentlemen this is the time that you are waiting for let me check for first for all of you are you ready for the concert if you're ready make some noise once more times again
right now. Don't wait too long. This is the time for all of you. Let's enjoy for our concert. Please welcome Say Glosso and Tiger.ของสองเราในเรื่องของเราที่ยังขาดของฉันที่ชุดนี้ตัวกลายเป็นยุ่งเป็นบ้าเลยไม่เคยลืมเวลาเวลาจะพาเธอออกไปเที่ยวเลยเลยว่าจะพาเธอไปเที่ยวรอแล้วไปขอที่เซ็นทรัลไปบนรถไฟกันงานที่เธอกับฉันก็พอแต่ไม่เป็นพันทิปแต่ไม่เป็นพันทิปแน่นอนอย่าไปเล่นขอวอนเราก่อนก็เคยพูดขึ้นว่าจะไม่เป็นพันทิปว่าจะไม่เป็นพันทิปแน่เลยไม่อยากทุกคนที่เคยหักอกกันเมื่อครั้งอยู่ที่พันทิปสุดที่ไม่ใช้ได้ไม่มาบุกร้องก็เป็นไงรู้ว่าจะไปสยามสแควร์แต่ละแม่จะไปชุดบอลและตามตอนจะชุดชับอยากที่จะทานก็น่าทำจะไม่ต้องทำเธอหน้าแน่ไม่ว่าจะพาเธอไปเธอบอกแล้วไม่บอกที่เซ็นทรัลไปให้พวกเราไปกันงานที่เธอกับฉันก็พอดันไปพันทิปดันไปพันทิปแน่นอนอย่าไปเล่นขอวันเราก่อนก็ไปพูดว่าจะไม่ไปพันทิปว่าจะไม่ไปพันทิปแน่เลยไม่อยากจะคนที่เคยห่างอกกันเมื่อครั้งอยู่ที่พันทิปต่อที่เซ็นทรัลไปให้พวกเราไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอแต่ไม่ไปพันทิปแต่ไม่ไปพันทิปแน่นอนอย่าไปเล่นขอวอนเราก่อนก็เคยพูดคุยว่าจะไม่ไปพันทิปจะไม่ไปพันทิปแน่เลยไม่อยากจะคนที่เคยหักอกกันเพิ่มรักอยู่ที่พันทิปว่าจะไม่ไปพันทิปแน่นอนอย่าไปเล่นขอวอน
ไม่เป็นพันทิพย์จะไม่เป็นพันทิพย์แน่เลยไม่อยากทุกคนที่เคยหักอกกันเปิดร้านอยู่ที่พันทิพย์เดี๋ยวขอเช็คกีตาร์แป๊บหนึ่งครับกีตาร์มันดับสวัสดีลุงพินีสวัสดีจ้าแสดงว่าของแรงมากมาถึงไฟดับเลย สวัสดีครับสวัสดีครับรอแป๊บนะ ขออนุญาตร้องเพลงช้าๆก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับสิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไปสิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดูและให้รู้ให้คิดก่อนจะจากฉันไปลองคิดลองดูให้ดีสักหน่อยแล้วค่อยบอกลาจากกันไปลองทบลองทวนให้ดีในหัวใจว่ายังรักฉันไหมคนดีที่คิดมีใจให้กับเขาหรือเธอหูเบาจึงทำให้เราบาดหมางคิดแยกทางกันไปอยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้งอยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคนชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยนI love you หรือฉันเองที่ผิดที่คิดมีใจให้กับเขาหรือเธอหูเบาจึงทำให้เราบาดหมางคิดแยกทางกันไปอยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้งอยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคนชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสนเพราะใจเธอแปรเปลี่ยนชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคน
มันสับสนเพราะเธอจะลาจากขอบคุณมากครับจะร้องเพลงฝนตกที่หน้าต่างเวอร์ชันอะคูสติกเต็มๆนะครับ Savez-vous que vous êtes belle, tellement irrésistible, que je ne puis m'empêcher de vous aimer.วันที่ฝนตกก็ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้างไหมดอเธอเมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังได้เจอเธอส่งยิ้มมานั่งอยู่คนเดียวเลี้ยวผู้มองที่หน้าต่างหากมีเธอข้างๆก็คงจะสุขใจเธอคงไม่รู้ว่าฉันเองยังไม่มีใครหากเป็นเธอก็คงเข้าที่เธออาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจเธออาจจะมีแฟนแล้วก็เป็นได้ก็ยังสงสัยยังอยากจะรู้ว่าแค่เพียงเธอมีใจสักหน่อยก็เฝ้าแต่รอเพียงเธอบอกรักมาสุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตาเธอก็สุขสุดหัวใจ Oh yeahอาจจะมีใครคนนั้นที่แสนดีส่วนฉันคนนี้ก็คงจะเศร้าใจเธออาจจะมีแฟนก็ยังสงสัยยังอยากจะรู้ว่าแค่เพียงเธอมีใจสักหน่อยก็เฝ้าแต่รอเพียงเธอบอกรักมาสุขใจยิ่งนักที่ฉันได้เพียงแค่มองตากับเธอก็สุขสุดหัวใจ Oh yeah ก็สุขสุดหัวใจ Ohโอเคเสียงดังแล้วครับเพื่อนๆครับ Alright มอไซค์รับจ้างมาแล้วจ้า
ทุกทางไปเลยทุกที่ยังไม่มีใครจะมาสนใจเพราะไม่รอไม่รู้ไม่ใครรถเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างการทางทางรถก็บอกว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปเลยทุกที่ยังไม่มีใครจะมาสนใจเพราะไม่รอไม่รู้เป็นใครใครรอใครจะมาสนใจคนรู้หัวใจเปิดให้คนอยากฉันหัวจนก็คงไม่สำคัญแค่ตัวรักฉันคนเดียวก็พอรถเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งข้างทางคนก็บอกว่าไม่ส่งเธอไปทุกทางไปเลยทุกที่ยังไม่มีใครจะมาสนใจเพราะไม่รอไม่รู้ไม่ใครหากเธอเป็นรถเก๋งคันใหญ่ไปที่ไหนไปก็บอกว่าเท่ส่งเธอไปทุกทางไปเร็วไปไหนก็ดีแต่คนไม่สนใจเพราะเขารอตามเส้นใหญ่หากเธอเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งข้างทางรถก็มองว่าไม่ส่งเธอไปทุกทางไปเลยทุกที่ยังไม่มีใครจะมาสนใจเพราะต้องรอไม่รู้เป็นใครแต่ไม่รอไม่รู้เป็นใครแต่ไม่รอแต่เราใจจะ เพลงต่อไปจะร้องกับนักสู้ทุกคนครับผู้ชนะครับเพื่อนๆครับชีวิตเป็นการดิ้นรนคนต้องเดินก้าวไปให้รู้เส้นทางแห่งใจแล้วเดินไปให้ถึงที่นั่นเพราะชีวิตมันเป็นการต่อสู้ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่นเส้นทางไกลแค่ไหนช่างมันคนจะฝันเท่านั้นทำได้ฉันคือคนที่ทนฟังฝ่าพลังศรัทธาที่สิ่งดีได้มาเท่ากันก็เหมือนกันทุกทีเพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมายโปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนั้นถูกแล้วอย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะหากปัญหาคงมาทางตรงอย่าไปโหมให้จงผ่อนคลายค่อยๆคิดสบายปล่อยมันไปตามเรื่องสักวันเพราะชีวิตมันเป็นการต่อสู้ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่นเส้นทางไกลแค่ไหนช่างมันคนจะฝันเท่านั้นทำได้ฉันคือคนที่ทนฟังฝ่าพลังศรัทธาที่สิ่งดีได้มา
มาเท่านั้นผมเหมือนกันทุกทีเพียงใจที่มีให้มันคงเอาไว้ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมายโปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนั้นถูกแล้วอย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวหมดแน่แล้วเท่านั้นชนะได้มาเท่านั้นผมเหมือนกันทุกทีเพียงใจที่มีให้มันคงเอาไว้ลุกพี่นี่ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงจุดหมายโปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนั้นถูกแล้วอย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแล้วอดได้แล้วเท่านั้นผู้ชนะโอ้เย่โอ้ต้องขอเรียนให้สาวๆทุกท่านทราบว่าวันนี้เมียผมมาด้วยนะครับนั่งอยู่ขวามือนี้นะครับปกติก็เลิกเจ้าชู้แล้วแต่พอมาวันนี้เมียมาด้วยนี่ยิ่งมองสาวๆไหนไม่ได้เลยโอเคจะร้องเพลงกับคนที่กำลังมีความรักอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆครับแม้ว่าเธอจะไม่เชื่อใจหน้าตาร้ายๆอย่างฉันแม้ว่าเธอไม่คิดมองกันก็ให้โอกาสฉันสักหน่อยแม้ว่าคนที่มาชอบเธอจะเสนอสักกี่มากน้อยเปิดให้ฉันเข้าไปสักหน่อยในหัวใจเธอแม้เส้นทางของเราต่างกันแม้ว่าฝันของฉันติดดินแต่ก็พร้อมจะโบยบินไปสู่เธอแม้ว่าคนที่มองเข้ามาจะว่าบ้าว่าเพ้อไม่ค่อยเจียมที่บายปลอมเธอคงไม่เป็นไรก็เพราะว่าฉันชอบเธอตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอกกลัวว่าเธอนั้นจะมาหลอกคนบ้านนอกอย่างฉันโอ้สมมุติเอานะว่า
ฝันเป็นจริงก็แบบว่าเธอมีใจให้กันขนาดแค่คิดหัวใจยังสั่นจริงๆนะเธอแม้ว่าใครจะบอกว่าเธอไม่ดีว่าฉันมันร้ายแม้ว่าฝนจะตกหรือฟ้าจะร้อนถึงวันตายฉันก็ยังไม่ได้ฉันไม่ได้บอกว่าชอบเธอมากหลายไม่อยู่หลายทีที่ฉันไม่ได้บอกเธอว่าฉันอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่ได้เจอเธอไม่โอกาสเป็นเพื่อนยังไม่ได้รู้เธอเอาแต่ร้องเดียวแต่ชอบอ่านเรื่องแต่ต้องฟีลเที่ยวของแต่ยังพาได้ไปกับเบื่อไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยเอาใจเธอได้สักที If the world ends in the sky fall I will still wait for you till time's gone Based on you still shine on พร้อมกันเข้ามาก็เพราะว่าฉันชอบเธอตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอกรู้ว่าเธอนั้นจะมาหลอกคนมันนอกอย่างฉันสมมุติเรานะว่าฝันเป็นจริงก็แบบว่าเธอมีใจให้ยังขนาดกันคิดหัวใจยังสั่นจริงๆนะเธอแม้เส้นทางของเราต่างกันแม้ว่าฝันของฉันติดดินแต่ก็พร้อมจะโบยบินไปสู่เธอลูกพี่นี้ช่วยร้องหน่อยครับก็เพราะว่าสมมุติเรานะว่าฝันเป็นจริงก็แบบว่าเธอมีใจให้กันขนาดกันคิดหัวใจยังสั่นจริงๆนะเธอลูกพี่นี่ผมมากครับสวัสดีครับจีไทเกอร์ครับลูกชายผมครับเพื่อนๆครับผมมาครับสนุกกันต่อกับวงโลโซไปไหนก็จะบอกทุกครั้งนะครับว่าถึงแม้ว่าเป็นเมียพ่อไม่ได้ก็เป็นเมียลูกก็ได้นะครับเพื่อนๆครับน้องเสือยังโสดอยู่นะฮะแต่ได้ข่าวว่าไปที่ไหนก็สาวๆจะเยอะตลอดเลยเพลงต่อไปจะร้องกับคนอกหักทุกคนครับเพื่อนๆครับแล้วก็มาถึงวันที่เธอต้องไปใจปวดร้าวจะแตกสลายก็รู้ยังรักเธออยู่แต่ไม่รู้จะห้ามยังไงต้องปล่อยไปเพราะใจสุดจะรักก็เธอเข้ามาเปลี่ยนความเป็นฉันแล้วทุกสิ่งมันไม่จริงที่เธอจะจากไปหัวใจเจ็บปวดแค่ไหนไม่มีใครรู้ต้องเก็บไว้อยู่ลึกข้างในอีกนานไหมที่เมื่อไรถึงจะลืมเธอจะผ่านคืนนี้ยังไงร่างกายไม่มีอยากบอกอยู่ฉันคงต้องตายทั้งกายเธออยากกอดเธอไว้นานๆ
ครั้งก่อนจะจากมันทรมานแทบจะขาดใจบอกฉันหน่อยได้ไหมก่อนที่เธอจะจากไปก่อนที่ลมหายใจฉันจะสิ้นสุดเคยรักฉันบ้างไหมอยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนคืนวันนั้นโหดร้ายจะมาถึงบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าทำไมต้องหลอกฉันถ้าไม่รับก็บอกกันตั้งแต่วันนั้นเดี๋ยวฝันจะได้หัวใจจะผ่านคืนนี้ยังไงก้าวกายไม่มีเธออยู่อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายจากการเธออยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจากมันทรมานแทบจะขาดใจโอ้ยลุกไปดิบอกฉันบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าทำไมต้องหลอกฉันถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้นเดี๋ยวฝันจะได้หัวใจโอ้ความรู้สึกว่าวันนี้มีการถ่ายทอดสดด้วยไหมน้องถ่ายทอดสดใช่ไหมโอ้สวัสดีทางบ้านนะครับพวกเราโลโซนะครับเพื่อนๆครับจักรยานสีแดงจ้าจะมุ่งไปเรื่องราวมากมายในชีวิตหนทางที่เดินฉันได้กินเองคือความสดใสของวัยรุ่นวุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจฉันกับเธอจะไปด้วยกันที่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดงฝันที่อยู่ไกลในใจแม้นานกี่ปีจะไปถึงอยากเย็นแค่ไหนไปกับเธอจะไปเดี๋ยววันที่สวยงามด้วยจักรยานสีแดงไปมาลากไปทางเดินของใครและฉันกับเธอจะไปด้วยกันวิ่งไปพร้อมกันจักรยานสีแดง
ฉันกับเธอจะไปด้วยกันวิ่งไปพร้อมกันจักรยานสีแดงบนจักรยานที่เอ็นไปวิ่งไปมาหน้าไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันวิ่งไปพร้อมกันจักรยานสีแดงกับเธอ จักรยานที่เอ็นไปวิ่งไปมาหน้าไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันวิ่งไปพร้อมกันจักรยานสีแดงบนจักรยานที่เอ็นไปวิ่งไปมาหน้าไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันวิ่งไปพร้อมกันจักรยานสีแดง I wanna fuck you! Ed nur terjun menanda, lakin bergerak terus menanda. Nur terjun selesai marah, jernih syaitan terlalu mai. Oh yeah, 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 yeah. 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 Hey, นี่จะทำอะไรได้ไหมว่าเธอจะมีใครชมหรือยัง มีบ้างไหมคนที่ความหวังมีหรือยังคนที่เดินตามเธอ I wanna love you, 'cause I wanna love you, and I wanna love you, 'cause I wanna love you. I wanna love you, 'cause I wanna love you, and I wanna love you, 'cause I wanna love you. I wanna love you, I wanna love you, I wanna love you, I wanna love you. Ed nur terjun menanda, lakin bergerak terus menanda. Nur terjun selesai marah, jernih syaitan terlalu mai. Oh yeah, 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 yeah. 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 Hey, นี่จะทำอะไรได้ไหมว่าเธอจะมีใครชมหรือยังมีบ้างไหม
เต้นโชว์โอ้อย่างนี้ถึงเรื่องที่พี่รอฟังแม่ปูไข่ลงแล้วคงมีไข่เต็มท้องไม่ไข่ตามลำคลองน้ำนองลอยล่องคาราเอาไข่ก็เป็นตัวละตัวก็น่าอายและใช้หน้าแม่ตูจ้าเป็นดาราสุดทันทีน้องมีตัวไม่ได้แม่บอกขอว่าให้ทางที่ว่าหนุนแรงเอาแม่ได้ใจลงจากวงล้อมจากสองแช่ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเอ้ยน้อยนอนตามซอยโซโซ นักมวยขึ้นชกแล้วมันมองไปเห็นพี่ชายของผมอยู่ตรงนั้นครับ พี่ธรรมนัสพรหมเผ่าครับพี่สวัสดีครับพี่ครับ ขอเสียงให้พี่นัทหน่อยครับเพื่อนๆครับ เป็นพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับ จะร้องเพลงนี้ให้กับพี่แล้วก็เพื่อนๆที่ลุมพินีทุกคนครับ ใจสั่งมาครับ หากว่าเธอผ่านมาได้ยินเพลงนี้สังการว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉันก็เป็นเธอคนเดียวอาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญเพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟังที่เฝ้าแต่โทรไปหาเธอเด็กยอมก็ใจชอบเธอไม่เบาแต่ใจก็กลับไม่รู้เลยว่าเธอไม่ชอบเราไม่สนแล้วไม่เอาไม่อยากคุยก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมาอย่าโกรธเลยนะคนดียกโทษให้ฉันนักแก้วตาคราวหลังจะไม่มาจะไม่ถูก และสุดท้ายที่ไหนหัวใจมันร้าวร้อนอยากจะมองหน้าเธออีกสักทีก่อนจะลาเธอไปคนใจดำหน้าตาดีขอโทษเธอสักที
จากหัวใจอยู่คำที่ยังค้างคาในคำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอโอ้ยโอ้ ขอบคุณที่ยังรักอดีตนักโทษชายที่ชื่อเสกโลโซคนนี้นะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ยังรักวงโลโซนะครับเพื่อนๆครับ ขอเสียงกับพี่กลางโลโซ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าวงโลโซนั้นออริจินัลมีกัน4คนนะครับคิวต่อไปจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่ใหญ่ของเราคนนี้นะครับ ขอเสียงกับพี่รัตโลโซสวัสดีครับพี่ครับ เดี๋ยวต้องเชิญพี่นัทมาร้องเพลงด้วยกันสักเพลงนึงนะพี่ โอเค Let's fucking rock and roll ก็ว่าจะชวนเธอไปดูหนังแล้วว่าจะชวนเธอไปกินข้าวอยากจะคุยเรื่องของสองเราไอ้เรื่องพวกเราที่ยังค้างคาพวกเขาฉันในช่วงนี้อย่ามายุ่งเป็นบ้าและไม่เคยมีเวลาจะพาเธอออกไปเที่ยวเลยแต่ว่าจะพาเธอไปเดอะมอลล์แล้วไปต่อที่เซ็นทรัลไปพงว่าไปกันแค่เธอกับฉันก็พอแต่ไม่ไปพันทีแต่ไม่ไปพันทีแน่นอนอย่าไปเล่นละขอวอนว่าก่อนลองได้พูดขึ้นว่าจะไม่ไปพันทีว่าจะไม่ไปพันทีแน่เลยไม่อยากจะคนที่เคยหักอกกันเปิดกันจะพันทีว่าเกิดเรื่องนี้แค่สุกี้ที่ใช้ได้ไปมาบุญครองก็เป็นไงรู้ว่าจะไปสยามสแควร์แต่ต่างกันในชุมพรและภาพรถมีชุ่มฉ่ำอยากที่ทำงานกันหน้าดำจะเปิดน้ำกำให้เธอหน้าแดงและว่าจะพาเธอไปกระบอกแล้วไปต่อที่เซ็นทรัลไปผมก็ไปกันแค่ที่เธอกับฉันก็พอแต่ไม่ไปพันทีว่าแต่ไม่ไปพันทีแน่นอนอย่าไปเล่นขอวอนรับก่อนตอบได้พูดขึ้นว่าจะไม่ไปพันทีว่าจะไม่ไปพันทีแน่เลยไม่อยากจะคนที่เคยหักอกและเปิดรักจะพันทีแล้วว่าจะพาเธอไปก็บอกแล้วไปต่อที่เซ็นทรัลแม้พอรีบไปกันแค่มีเธอกับฉันก็พอถ้าไม่ไปพันทีถ้าไม่ไปพันทีแน่นอนอย่าไปเล่นขอวอนรับก่อนบอกได้พูดขึ้นว่าจะไม่ไปพันทีว่าจะไม่ไปพันทีแน่เลยไม่อยากจะคนที่เคยหักอกกันเปิดรักจะพันทีว่าจะไม่ไปพันทีแน่นอนอย่าไปเล่นขอวอนรับก่อนบอกได้พูดขึ้นว่าจะไม่ไปพันทีว่าจะไม่ไปพันทีแน่เลยไม่อยากจะคนที่เคยหักอกกันเปิดรัก
ตอนที่เธอกำลังจะไปได้หัวใจมันเริ่มเร่ร่วนมองหน้าเธอที่ไรใจปวดวอนให้เธออยู่อีกสัก5 นาทีเดี๋ยวค่อยไปรอสูงๆกันหน่อยอยู่ยอดได้ไหมอีกสักแป๊บหนึ่งให้หายคิดถึงก่อนอยู่ก่อนได้ไหมอยู่ให้ชื่นใจโปรดเธอขอวอนบอกผมว่ารักพูดไม่ได้ยินบอกว่าแน่นอนจะไม่เปลี่ยนไปรักใครทำงานอยู่เป็นเดียวเธอคนเดียวเธอทำได้งานก็ไม่ได้เยอะไปอยู่หน่อยอีกสัก5 นาทีเดี๋ยวค่อยไปมาเบ้อยู่ก่อนได้ไหมอีกสักแป๊บนึงให้หายคิดถึงก่อนอยู่ก่อนได้ไหมอยู่ให้ชื่นใจโปรดเธอขอวอนบอกผมว่ารักพูดไม่ได้ยินบอกว่าแน่นอนจะไม่เปลี่ยนไปรักใครวันนี้เธอโปรดจงเห็นใจกันว่าการก่อนกันสัก5 นาทีให้เธอ2 วันเพื่อนานเป็นปีคนดีอยู่ก่อนได้ไหมอีกสักแป๊บนึงให้หายคิดถึงก่อนอยู่ก่อนได้ไหมอยู่ให้ชื่นใจโปรดเธอขอวอนบอกผมว่ารักพูดไม่ได้ยินบอกว่าแน่นอนอยู่ก่อนได้ไหมอีกสักแป๊บนึงให้หายคิดถึงก่อนอยู่ก่อนได้ไหมอยู่ให้ชื่นใจโปรดเธอขอวอนบอกผมว่ารักพูดไม่ได้ยินบอกว่าแน่นอนจะไม่เปลี่ยนไปรักใคร ใครอยากฟังพี่รัตโลโซร้องเพลงขอเสียงดังๆหน่อยครับชอบนาย
ฉันดูออกไม่ต้องบอกฉันพอรู้เธอชอบมาให้ฉันดูจะบอกให้รู้ว่าเธอชอบใจไอ้ทั้งหล่อทั้งรวยรถก็สวยอีกต่างหากผมไม่ต้องลำบากถ้าได้แค่แฟนได้แถมยังเป็นคนที่เซ็กซี่เหลือหลายเป็นแฟนได้ผมเรียบเลยนายก็เท่ไม่เบาตามจากเราสักทีไหนไม่ว่าจะไปที่ไหนสาวๆก็มองกันตาเหลือกดารานางแบบเดินเข้ามาให้เลือกอยากเป็นแฟนคุณแทนนายก็ไม่สนใจใครที่เดินเข้ามาตายอย่างลอยก็มาเดินเดินเดินพอใช้เราผ่านทางไม่จะสนเธอก็ให้เธอพอรู้เธอชอบนายฉันดูออกไม่ต้องบอกฉันพอรู้เธอชอบนายฉันดูจะบอกให้รู้ว่าเธอชอบนาย ที่มาโทยนายตกกฎหมายมาก็บ่อยนายคงจะอร่อยกับขนมที่เธอส่งมาที่จะเป็นคนเดียวกับที่ฉันต้องตามไม่เป็นไรยกไม่ได้เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเราเป็นเพื่อนกันนะเมื่อวานเราเห็นจัดวันไหนพาเธอไปดูหนังวันนั้นที่หันคอนเสิร์ตเรายังเห็นเธอนั่งข้างๆนายน้ำตาซึมนายก็ไม่สนใจใครที่เดินเข้ามาหายเลยต้องการเดินเดินนายพอใช้จะสนเธอให้เลยพอรู้เธอชอบนายฉันดูออกไม่ต้องบอกฉันพอรู้เธอชอบนายฉันดูจะบอกให้รู้ว่าเธอชอบนายว้าว เธอชอบนายฉันดูออกไม่ต้องบอกฉันพอรู้เธอชอบนายฉันดูอยู่จะบอกให้รู้ว่าเธอชอบนายเธอชอบนายฉันดูออกไม่ต้องบอกฉันพอรู้เธอชอบนายฉันดูอยู่จะบอกให้รู้ว่าเธอชอบนายเธอชอบนายฉันดูออก ไม่ต้องบอกฉันพอรู้เธอชอบนายฉันดูจะบอกให้รู้ว่าเธอชอบใจ ขอบคุณครับ เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันแล้วเบอภาพเธอคอยล้อทุกคืนหลับลงคราใดอย่างร้อนไม่ยอมตื่นว่าทุกครั้งคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าใด ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันโลงโลงหลงชื่นชมโดยเธอ
จิตใจได้รู้ ฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจโดนสุขสนอยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอเวลาที่เธอส่งยิ้มมาบนทางโลกที่สดใสทุกครั้งตาได้ช่วงเวลาที่ต้องการใครผู้ใจสักคนเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอเวลาที่เธอส่งมาบนทางโลกที่สดใสทุกครั้งตาได้ช่วงเวลาที่ต้องการใครหากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อยอย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลยให้คอยนานมันสมสารรู้ไหมยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตายอยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอเวลาที่เธอส่งยิ้มมาบนทางโลกที่สดใสทุกครั้งตาในช่วงเวลาที่ต้องการใครเข้าใจสักคน ขอบคุณมากครับ วันนี้มีคนส่งรูปที่เป็นบ้านที่สมัยก่อนที่เราอาศัยอยู่กัน3 คนเนี่ยนะครับ ที่ลำปางเอามาให้ใน Facebook แล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นร้านหมูกระทะหมูย่างเกาหลีหมูกระทะนะครับ รู้สึกว่าได้ฟิลเป็นอย่างมาก แล้วก็จะบอกพี่น้องเพื่อนๆว่าพวกเรา 3-4 คนนี้จะอยู่ด้วยกันตลอดไปจนกว่าประเทศไทยจะไม่มีครับเพื่อนๆครับ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปครับเพื่อนๆครับเพลงนี้เป็นของพวกเราทุกๆคนเพลงนี้เป็นของประเทศไทยนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องด้วยครับเพื่อนๆครับเราและนายวันหนึ่งที่เดินนานที่มีเรา3 คนดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝันมีคำสัญญาว่าเราไม่ทอดทิ้งกันแต่คืนและวันจะโหดร้ายไม่อาจทำให้ใจของเรานั้นเปลี่ยนพันส
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพียงจะมีนะครับจากวันนี้จะมีเราและนายจดจำไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกันไม่มีไว้หวังเลือกกันเลือกตายตลอดไปคือเพื่อนกันคือเพื่อนตายตลอดไปโอ้ยที่ดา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 ที่ดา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 โอ้ที่ดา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 โอ้ที่ดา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 โอ้ไม่อาจทำให้ใจของเรานั้นเปลี่ยนพันสัญญาที่ให้กันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อจะมีเราและนายเสมอคือเพื่อนกันคือเพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเราและนายโอ้ยให้จดจำไว้ว่าตลอดไปไม่ทิ้งกันหากมีเราจะมีนายมุ่งทางไม่มีไว้วันคือเพื่อนกันคือเพื่อนตายตลอดไปคือเพื่อนกันคือเพื่อนตายตลอดไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ และเสียงดังๆอีกสักครั้งหน่อยแล้วให้กับพี่เสกโลโซและไทเกอร์ว้าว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 สะใจไหมพี่น้องเรียกว่านะครับผมสำหรับในช่วงของคอนเสิร์ตนี้นะฮะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเรียกว่าคนมาทุกเพลงที่ทุกคนรอคอยและเชื่อว่าทุกท่านครับผมคงได้รับความสนุกกันแบบเต็มที่แต่สำหรับนะครับผมหลังจากช่วงของคอนเสิร์ตสุดมันของเราแล้วแน่นอนครับกับบนสังเวียนของเราครับที่ยังจะคงต่อเนื่องกับการแข่งขันในวันนี้ครับกับ KATPRO Professional Kickboxing World Series ที่ยังคงต่อเนื่องกันอีกด้วยนั่นเองฮะหลังจากคู่แรกผ่านไปหลังจากคอนเสิร์ตผ่านไปยังมีแรงเหลือกันอยู่หรือเปล่าเอ้ยรัดที่สุด10 ไม่มีหักอย่างแน่นอนนะครับผม After we have done for the concert from Sek Loso and Tiger exactly on this ring we're going to continue the competition for today KATPRO Professional Kickboxing World Series exactly for the next competition on this ring we're gonna move to the ball 2 that will be Muay Thai welterweight on this ring แน่นอนครับผมสำหรับการแข่งขันของเราในคู่ที่2ที่กำลังจะได้เริ่มต้นต่อไป
บนสังเวียนแห่งนี้ครับในคู่แรกเนี่ยเราได้นะครับผมพบไปแล้วกันกับการแข่งขัน Kickboxing แต่สำหรับครับผมในคู่ที่ 2 บนสังเวียนแห่งนี้ครับผมกับการแข่งขันมวยไทยในรุ่น Welterweight บนสังเวียนแห่งนี้ที่ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดและต้องจับตาทุกวินาทีของการแข่งขันบนนี้เพราะอย่างที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ช่วงแรกเลยว่าการแข่งขันสุดดุเดือดของเราวันนี้กว่า 10 คู่การแข่งขันบนสังเวียนแห่งนี้ที่บอกเลยว่าจะเดือดขึ้นเรื่อยๆจะร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนด้วยนั่นเองครับ As I have told you before, on this ring, the fight that's waiting for all of you about the 10th bout for today, that will burn this ring and will build up the energy for all of you together right here at Lumpini Stadium. และแน่นอนนะครับผมอีกใจเดียวเท่านั้นเรากำลังจะได้ไปต่อเนื่องครับผมสำหรับในส่วนของคู่ต่อไปที่จะทำให้ในส่วนของสังเวียนแห่งนี้เดือดยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนด้วยนั่นเองครับพร้อมทั้งนะครับเชื่อว่าในเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากับบรรยากาศนะครับผมของคอนเสิร์ตจากเซกโลโซแอนด์ไทเกอร์ครับที่เรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านครับที่นี่ครับผมเวทีลุมพินีได้อย่างเต็มที่ครับผมกับอีเวนต์ดีๆของเรา KATPRO Professional Kickboxing World Series นั่นเองครับเรียกว่าเป็นของขวัญให้กับทุกท่านเรียกว่าเสริมความมันกันในทุกอนูทั้งการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยรวมถึงดนตรีนะครับโดยเฉพาะชาวร็อกแอนด์โรลเนี่ยนะฮะเรียกว่าเดือดกันสุดๆจริงๆเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะดังนั้นความเดือดแบบนี้เนี่ยนะฮะจะยิ่งทวีคูณยิ่งขึ้นไปสำหรับในค่ำคืนนี้ของเราด้วยนั่นเองครับ And right now, this is the time to start for the next competition. และสำหรับช่วงนี้ครับผมเราจะได้ไปต่อเนื่องเลยครับผมสำหรับคู่ต่อไปบนสังเวียนแห่งนี้ครับผมสำหรับนะครับคู่ที่ 2 ของเราครับผมกับการแข่งขันมวยไทยในรุ่น Welterweight ครับระหว่างนะครับผมก้อไผ่สอยิ่งเจริญการช่างจากประเทศไทยครับ versus Makarov Mark จากรัสเซียนั่นเองครับไม่รอช้ากันเลยดีกว่าช่วงนี้ Let's start to introduce about the fighter. Let's start with the white corner ก้อไผ่สอยิ่งเจริญการช่างจากประเทศไทยอายุ 24 ปีส่วนสูง 174 เซนติเมตรอัตรานะครับผมสถิติการแข่งขันชนะ 20 ครั้งครับเสมอ 0 แพ้ 10Right now, ladies and gentlemen, please welcome the white corner, ก้อไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง And what an incredible concert that was from Segloso. Quite incredible that, well, to see Segloso perform here in Lumpini Boxing Stadium. Been listening to him since I was a child. Well, up until now. Back to the action, Muay Thai action in fact, here in Lumpini Boxing Stadium. Wouldn't be Lumpini Boxing Stadium without Muay Thai. This is going to be fought. An international matchup between Thailand and Russia. Introducing first, making his entrance right now. He goes by the name of Gorpai Saw Yichulun Gachang. He is currently training at Thai Army 3 camp, all the way in Phetchabun province. A Chiang Mai native and someone who does love to get the action started. What I would say by that, he likes to open up the match. And if you're too patient against him, he's not someone who's patient. He will swing at you, he will kick at you, he will do anything to draw blood. Be knocked out or to get knocked out. Or to knock his opponent out, excuse me. Nevertheless, though, great to see him here at Lumpini Boxing Stadium. I believe his brother is also competing in the sport of Muay Thai. He's competed in all sorts of Muay Thai, 5 rounds, 3 rounds, small gloves, big gloves. And now he's here today. Show what he's made of at KATPRO. และไปต่อเนื่องกันในส่วนของมุมดำของเรา For right now, for the black corner, Makarov Mark from Russia, about 18 years old, height 170 centimeters, and win 1, draws 0, loses 0. Right now, please welcome for the black corner, Makarov Mark. And his opponent, competing out of the black corner, Makarov Mark from Russia. A young talent, 18 years of age, 170 centimeters tall. So far, training in Phuket, a multiple-time Russian champion.
Russian Cup winner, also an Alazov Cup winner. Our stat sheet here, it says he's competed once professionally, so only going to be his second professional fight, and one of the opponents to come up with very experienced Golpai taking on the young, the hungry Makarov Mark. This will make for a spectacular matchup. Height advantage Makarov Mark has on his opponent. We'll see it closer. We'll see it soon when they get closer, ladies and gentlemen. และสำหรับกรรมการผู้ตัดสินสำหรับการแข่งขันในคู่นี้ The official for this bout The judge 1 Colonel พงษ์พันธ์รัตนสุนทร The judge 2 คุณวัชราพรประชุมชัย The judge 3 Captain อภิศักดิ์คำละเอียด The referees บุญเลิศแก้วพิทักษ์ And right now this is the time for the bout 2 Muay Thai welterweight. It's now time to I'm not sure but all of you is ready for this bout or not ไม่มั่นใจเลยว่าตอนนี้เนี่ยทุกท่านเนี่ยพร้อมแล้วหรือยังสำหรับคู่ที่2ถ้าพร้อมแล้วเสียงดังๆให้นักกีฬาหน่อยแล้ว Being performed now is และ the แน่นอนครับผม Y สำหรับ Crew. การแข่งขันมวยไทยครับสำหรับ Very ใน symbolic เรื่อง to ราว the sport ข of ง Muay ประเพณี Thai. ครับผมที่เป็น A way ที่ to pay รู้กัน respect สำหรับคน to ไทย your ครับ teachers. กับพิธีไหว้ครูนั่นเองครับที่เรียกว่านะครับสำหรับการแข่งขันมวยไทยนั้น จะต้องเริ่มต้นในทุกครั้งก่อนการแข่งขันนั่นเองครับเพื่อเป็นการนะครับประสิทธิ์ประสานวิชา และเป็นการเคารพครูบาอาจารย์ ผู้สั่งสมประสานวิชาให้กับนักมวยทุกท่านนั่นเองครับถือเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่พลาดไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน กับการแข่งขันมวยไทยในคู่ที่ 2 ในรุ่น welterweight นั่นเองครับ And of course, only our second bout of the evening. If you've missed the action earlier for our spectacular concert, Babayev Aziz got a decision victory against Babazadeh Rafiq. Kyrgyzstan getting the win, especially Kazakhstan getting the win over Azerbaijan. Aziz winning every single round, 30 points. And there, take a look at the size difference. And no man better to do it than และ Anjan แน่นอนครับ Bunlut. ผมสำหรับการแข่งขันคู่ที่ Or 2 กับ referee มวย Bunlut, I ไท should ย say, รุ่ the น tallest welterweight referee we right have now. here To the time for in begin. Lumpini Boxing Bout Stadium two, on a full-time Muay Thai basis. welterweight is time for begin. This bout will be fought at 147 pounds of the welterweight division. Golpai Soying Jung Kanchang from Thailand in the white corner. In the black corner, Makarov Mark from Russia. The very experienced Golpai taking on the young and hungry prospect, Makarov Mark. Golpai, 24 years of age. His opponent, Makarov Mark, 18 years of age. 3 rounds of Muay Thai action is underway, so that means knees are allowed, clinching is allowed, elbows are very much allowed. Shot to the midsection there by Golpai. Mark counters with a low kick. Again, low kick from Golpai. You'd imagine that's what he wants to do. Try to stop those tree trunk legs. Going for it time and time again. Good strategy there from Golpai. Trying to stop the movement of Mark. And that tends to be what you need to do against a more taller competitor. Golpai looking to go on the inside. Again, whips the low kick. This time to the lead leg. And again. Oh, and going for the spinning back kick to the head. Beautiful maneuver there from Mark. Right hand attempt. And low kick once again into the clinch we go. Completely legal. And just overpowering Mark in the clinch. Golpai already knows what he needs to do here in the match. You can see him slowly building a strategy, going for the low kicks and perhaps getting into a clinch and knee position. 1-2 combination from Mark, missing. And low kick again from Golpai. Golpai looks to go to the inside, but gets caught with the hands of Mark.
kick to the midsection, nicely placed. And a low kick on top of that by Gorpai. One thing we need to see more from Mark is more accuracy. Good jab there. Much better from the young Russian. Eats a low kick once again though. This time manages to block it. And you've got to block these low kicks. So the more low kicks you take, the more pain that starts to build up as the match goes on. The thing is, with a hurt leg, it takes away your power, takes away your footwork, keeps you stationary, something that Mark can't afford here in this matchup against a very aggressive Gorpai. Gorpai blocks the head kick, right hand lands, going for the head kick of his own, throwing for the elbow into the clinch and takes the back of Mark. Beautiful knee, straight down the center, scoring some big points. Right hand, knee again from Gorpai. Gorpai putting the glove across the face of Mark, knee across the back, 2 knees in fact, 3 knees in fact. A hat trick of knees from Gorpai, last 10 seconds of the first round. And you got to imagine this is a Gorpai round. Mark trying to answer back, but gets teeped away. End of the first round for a second bout of the evening. Great round for Gorpai, Thailand. But blocked, I believe, by Gorpai. Well, he had his gloves up. Gorpai attacking time and time again with those low kicks. Mark trying to come back with some boxing combinations. Just may not be enough. Knee down the midsection by Gorpai. My unofficial scorecard anyways, it is 10-9 to Gorpai. Just managed to hit the target more often than we saw from Makarov Mark. There it is, now we know. Second round is about to get underway. In case folks watching at home was not watching the round board anyways. Final adjustments before the second round gets underway. Referee Bunlud starts round number 2 and kicks immediately from Gorpai. We said it earlier. He is aggressive. Trying to take the fight to Makarov Mark into the clinch. And that's something that Makarov Mark has been struggling with throughout this matchup. Glove across the face, takes the back, and Makarov Mark almost looks lost in there. Spinning a back fist, missing. An elbow though, nicely placed by Makarov Mark. Gorpai with a dominant clinch position. Makarov Mark's head way too low. Almost ate a knee to the face. Something Makarov Mark would want to avoid. Knee across the back. Once again, he keeps giving his back to his opponent. Not a good idea for the young Russian. Elbow on the inside. Knee across the back. Elbow on the inside again from Gorpai. Gorpai again with a knee across the back. Elbow on the inside. And Mark, he's struggling in there. He does not know what to do in that clinch. It is Gorpai's game in there. It is Gorpai's world. And Mark is living in it. Spinning back fist, or spinning back elbow, but an elbow in reply by Gorpai. Excellent work that we're seeing from Gorpai so far. Delighting the fans here in Lumpini Boxing Stadium, seeing one of their own. Gorpai currently doing his military service all the way up in Phetchabun. He does train out of a military camp. The discipline, well, showing here tonight. Beautiful kick to the midsection by Gorpai. Kick in reply by Makarov Mark, and a nice sweep there. Almost a naughty gesture there, almost attacking Makarov Mark whilst he was grounded. Could have been disqualified, needs to be careful with that. Knee again to the midsection, elbow on top of that. Makarov Mark gets away, tries to go for the jumping knee. Elbow again from Gorpai. Gorpai, knee to the midsection.
And again, scoring some massive points here tonight. Gorpai with an excellent performance so far. Could do no wrong here in this matchup. And once again, Makarov Mark needs to stop giving his back to his opponent. Beautiful counter there from Gorpai. Gorpai laser focused today. Elbow once again into the clinch. Mark doesn't know what to do. Knee to the midsection, pulling his opponent, his taller opponent, downsizing him. Teep again from the tie. 1-2 combination and kick upstairs from Gorpai to end the second round. Surely that's got to be another round for Gorpai, and I'd imagine in the third and final round, Makarov Mark is going to need a knockout. You can only see it going that way. Let's take a look at the highlights here in the second round. Once again, pressure fighting from Gorpai. Once he gets close, he gets his opponent into the clinch, throws the elbow, knee across the back. Truly was a well-rounded display by Gorpai in that second round. Like we mentioned before, though, can't see it going any other way than Gorpai's round. My official scorecard, it is Gorpai 2 rounds up. Here in the final round, Makarov Mark is going to need a knockout. Or I'd imagine so. Anyways. Beautiful Ringo letting us know that it is round number 3 now. For those that weren't paying attention to the sign. Referee Bunla gets the action underway for the third and final round. He's about to say, what Gorpai are we going to see here in this round? Are we going to see a Gorpai that stays back and doesn't commit, or are we going to see one that looks for the knockout? But this is the only way Gorpai knows how to fight. He's going to look for the knockout. But it is Makarov Mark that needs the knockout. Kick to the midsection, very nicely done from Gorpai. Teep to the midsection by Gorpai. 1-2 combination into the clinch, takes the back, and a knee once again by Gorpai. Makarov Mark needs to do everything he can to avoid that clinch. Head kick by Gorpai after the spectacular spinning back kick by Makarov Mark. And a teep, just like that. Beautiful timing from Gorpai. Spinning back fist attempt once again. This is getting very, very one-sided. No doubt about it. Gorpai once again pushing the head down and attempting to knee the face of Gorpai. And take it from me, I know exactly how that feels. It doesn't feel great. Jab attempt by Gorpai. Gorpai now taking it more slow. Right hand anyways, does connect. And again. Knee across the back, 2 knees. Make it 3, but this time to the midsection. And another knee, and another. Maybe that was 5 knees in a row. I lost count. Either way, Gorpai with a dominant display here in this third round. A round where Makarov Mark surely needs to find a knockout. Left hand, right hand from Gorpai. Spinning back fist attempt again from the Russian. Makarov Mark, perhaps he's out of ideas. Like we mentioned before, needs to stay on the outside, needs to avoid the clinch. Needs to do something spectacular. Right hand lands
for Makarov Mark. Looks like Gopai, well, he already knows that he's got this in the bag. On the defensive. Not much power left for Makarov Mark, trying to go for that spinning technique once again. Gopai had it well scouted. Final 10 seconds of this fight. Can we see a miracle? The answer is no. End of the third and final round. Great performance by Gopai. And you got to give it to the 18-year-old Makarov Mark for a good showing. Certainly, he's going to gain a lot of experience after that bout. Take a look at the replay here. Sport of Muay Thai, a lot to learn. And the more you fight, the more you learn. Let's head over to our MC for the official decision. และคู่ที่ 2 ของเรากับการแข่งขันสุดดุเดือดในวันนี้นะครับผมกับมวยไทยในรุ่น welterweight ครับแน่นอนกับวินาทีอันสุดระทึกใจที่ทุกท่านรอคอยครับผมก็ได้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วด้วยนั่นเองครับ and now the moment of the truth has arrived and right now the official decision for this bout. Let's start for the judge one has gave the score for white 30. And the judge one has gave the score for black 27. And the judge two has gave the score for white 30. For the black 27. And the judge three for the white 30. For the black 27. Exactly, for the winner, please give the big hand for the white corner, Gopai Soying Charan Kanchan. And no surprises, the Thailand native, the Chiang Mai native, Gopai Soying Kanchan gets the win by decision against Makarov Mark, winning every single round. จะได้นะครับผมเข้าสู่ช่วงของการมอบช่วยรางวัลนะครับให้กับผู้ชนะครับในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญครับพลเอกพงษ์ชาติกัมพลานุวงศ์ครับนายสนามมวยเวทีลุมพินีครับที่จะได้ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะครับ ในโอกาสนี้ครับขอขอบพระคุณครับพลเอกพงษ์ชาติกัมพลานุวงศ์ครับผมนายสนามมวยเวทีลุมพินีเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมอบรางวัลครับสำหรับผู้ชนะครับกับการแข่งขันในคู่ที่ 2 มวยไทย welterweight นั่นเองครับว้าวบอกเลยฮะดุจริงดุจัด เรียกว่านะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับบรรยากาศของเราเนี่ยไล่ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีแผ่วจากคู่แรกที่ผ่านไปครับผมสำหรับการแข่งขัน Kickboxing มาสู่คู่ที่ 2 ของเรากับการแข่งขันมวยไทยซึ่งได้เห็นเลยครับว่าความตั้งใจนะครับผมของนักชกแต่ละท่านนะครับผมที่ตั้งใจนะครับสำหรับบนสังเวียนแห่งนี้เพื่อความมันของทุกท่านในสถานที่แห่งนี้ครับกับเวทีมวยลุมพินีนั่นเองแต่For right now is not the end of the old competition. Please remain your seat because for the next bout, we're gonna move to the bout ring. Exactly. We're gonna burn this ring and we'll present about the interesting thing and exciting thing for all of you right here, right now. Please remain your seat and keep your eyes on this ring. ดังนั้นนะครับผมตอนนี้นะฮะเรียกว่าลุกไปไหนไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวเพราะความมันและความดุเดือดของการแข่งขันของเราในวันนี้จะได้ต่อเนื่องครับผมสำหรับในส่วนของนะครับการแข่งขันในคู่ต่อไปของเรานั่นเองครับ
ซึ่งทุกท่านครับตอนนี้ผมเชื่อว่าพร้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยที่จะได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับการแข่งขันในคู่ที่ 3 ของเรานั่นเองครับดังนั้นในช่วงนี้ไม่รอช้าเลยดีกว่าครับสำหรับคู่ที่ 3 การแข่งขัน Kickboxing ในรุ่น 54 กิโลกรัมครับที่จะได้ต่อเนื่องบนสังเวียนแห่งนี้ครับระหว่างนะครับผมยุลดาเชฟจับลอนครับจากอุซเบกิสถาน versus ครับโทนี่คริสเตียนฮูตาเบียจากอินโดนีเซียไม่รอช้าครับ but right now let's start introduce for the white corner Yulachev Javlon from Uzbekistan 19 years old the height 169 centimeters the wins 7 draws 0 losses 0 and right now, make some noise for welcome white corner, Yuldachev Javlon. And now moving on to our third bout of the evening, another international kickboxing matchup, this time between Uzbekistan and Indonesia. 54 kilograms. Introducing first a rising star in Uzbekistan, very much an in-and-out fighter, goes by the name of Yuldachev Javlon. Looking forward to see this young man compete. 19 years of age, around 69 centimeters tall, with a professional record of 7 fights, 7 wins, no draws, no losses. In and out kind of fighter. He's on his way to greatness with a pro record like that. Uzbekistan love martial arts, they do love their kickboxing, Muay Thai. See how seriously they take the national tournaments and international tournaments on top of that. And next, for the black corner, Tony Christian Hutavir from Indonesia, 25 years old and height 171 centimeter, wins 1, draws 0, losses 0. Make some noise for welcome the black corner, Tony Christian Hutavir. And every single time there is a kickboxing tournament internationally, professional matchup internationally that is, Indonesia calls upon this man, Tony Christian Hutavir. 25 years of age, around 71 centimeters tall, has medals in Asian and Southeast Asian tournaments. Certainly bigger names in kickboxing, amateur kickboxing in Southeast Asia. Looking forward to a successful professional matchup here against the young, the talented Yuldachev Javlon. I say it, definitely not going to be an easy matchup for Tony. Here he is in the ring, Tony Christian Hutavir. และสำหรับครับผมในส่วนของคณะกรรมการผู้ตัดสินสำหรับการแข่งขันในคู่นี้ The officials for this bout the judge 1 Kunduk Sultan the judge 2 Vivek Anila Satich the judge 3 คุณบุญยอ่อนรักษมา and the referees Timur Mukhamakhjanov. Ladies and gentlemen, the time this is very excited. Let's now begin the bout 3, kickboxing 54 kilograms. Round number 1 is about to get underway. Is the ring bell for letting us hold? No. And referee Timur gets the action underway. Uzbekistan taking on Indonesia. 54 kilogram kickboxing for this one. Hutavir in the black and Javlon in the white. Hutavir going for that leg kick, taking away the movement of Javlon early on, or attempting to anyways. Notice Javlon just assessing the situation, looking at the tendencies
of Hutapia. Head kick attempt by Javlon. Javlon now moving to the left, moving to the right, making Hutapia think what he's going to do next. Hutapia now moving forward, getting closer to his opponent. Beautiful leg kick there from Hutapia. Or it wasn't to be. I think it might have hit the cup. There's a body shot attempt by Javlon. Beautiful combination. Left hand connects for the Uzbekistani. Again, going for the spinning back kick. I don't believe we've seen one fight tonight without a spinning technique. This goes to show there's a lot to come here tonight. 2 head kicks in a row for Javlon. Javlon with some serious footwork. Moving left, moving right, in and out. That was a left hand attempt from the young Uzbek. Hutapia with some shots of his own in reply. Hutapia is someone who competes regularly for the Indonesian national team. Competing in kickboxing, whether it's the SEA Games or the Asian Championships. Same could be said for his opponent, Javlon. Beautiful combination that ends with a head kick. Member of course, the national team of Uzbekistan in kickboxing. Less than 30 seconds left here in the third round, or here in the first round, excuse me, in our third bout of the evening. Beautiful hand combinations there from Javlon. And again, really taking it to Hutapia. Knee to the midsection, knee once again. Referee telling him can only knee once when holding on to the clinch. And what a beautiful end to the round for Yoldashev Javlon. Young phenom from Uzbekistan. Take a look at the replay here. Doesn't like to throw just one shot. He likes to throw a combination of loads. Look at that jab right there, followed by a hook. Ends with a head kick. Counter with a left hand. Doubles it up. Goes for that head kick once again. Can't see it going any other way. But the first round going to Yoldashev Javlon. What can the Indonesian do different in the second round? Only time will tell. There it is, round number 2 about to get underway. Certainly do need to see something different from Tony Christian Hutapia. Hutapia, excuse me. Needs to stop, or find a way to stop that footwork of Javlon. Go for the axe kick. Now taking his time, just looking at the movement of Hutapia. Nice combination put together from the Indonesian. Certainly did need to be more aggressive than the first round, and showing that right now. Certainly not an easy task when taking on someone like Javlon. Very high IQ kind of fighter. Ah, beautiful counter there from
the young Uzbek. Body shot attempt again. Gets out of the way of the low kick. Beautiful counter to avoid that hook from Hutapia. Ah, beautiful body shot there and goes up high. Always so dangerous when he puts those combinations together. Whether it's the hands or the kicks or the knees. Certainly is a complete fighter. Javelin. We've seen the hands, we've seen the kicks, we've seen the knees, we've seen the footwork. And high IQ being displayed. Final minute in the second round, and things going the way of the Uzbek once again. And both of them trading shots. That's the aggression that we needed to see from Tony Christian Hutapia. Doing everything he can to close the distance. However, there is a saying, you can't chase the opponent, you have to cut the corners. Going for their spinning back fist. Missing. Hutapia, though, didn't like the fact that he even attempted it. Low kick from Javelin. And a beautiful counter by Javelin. Nice left hand, going for the right, missing. High kick attempt again. And there you see some taunting from Hutapia to end the second round. I'd imagine once again the judges will score this in favor of the athlete fighting in the white corner, Yulashev Javelin. It's just difficult to score it any other way. He's just that much more accurate with his striking. Beautiful sportsmanship though, being displayed there from Hutapia in the replay. But the low kicks, he's got the hands. Very accurate, laser focus. Take a look at that combination. Hutapia though managed to counter in the end. It looked like the damage was already done by Yuldashev Javelin. Ringo lets us know that round number 3 is about to get underway. For those that weren't looking at the sign. And I completely understand it. Referee Timur gets round number 3 underway. And more of the same from Yulashev Javelin. Kicking upstairs, attempting to keep the midsection. Left and right, making Hutapia guess where he's about to go. And beautiful teep there from the Indonesian. He got that timing perfect. Oh my goodness. I was wrong. Managed to teep the cup off the Uzbeki fighter. Of course, very unintentional. You can see exactly what Hutapia was going for there, looking to counter just as Yulashev Javelin was attempting to throw a kick. Kick to the arms there from Hutapia. Nice body shot from the Uzbek. Again with the combinations, goes for the body and goes upstairs. Swinging right hand, knee on the inside. As mentioned before in these kickboxing rules, once you clinch up and you attack, you need to let go. Balance wasn't there for Javelin. Again, going for a body shot. Kick upstairs, blocked
Hutapia now swinging for the fences, and again, did he even touch the ground there? May have been a clean strike, in fact, for Hutapia. Nice left-hand counter to counter the kick by Javelin. And again, hitting no man's land, I should say. Clock is stopped. Javelin taking his time to recover. Referee gives Hutapia a warning. Either way, Javelin good to go once again. And kicks galore from Hutapia. Into the clinch. Receives a knee. Excellent work from Javelin. Javelin with a 1-2 combination. Right hand. Knee from the Indonesian. Hutapia chasing his opponent once again. Knee to the midsection by Hutapia. It's a much better round from what we saw earlier from Hutapia, but the question is it going to be enough? Final 40 seconds here in our third bout of the evening. Kick to the midsection from the Indonesian. That echoed throughout the arena. Spinning back fist attempt. And just dumps his opponent, but referee letting him know, can't do that. Here's the sport of kickboxing. Left hand from Javelin. Final 10 seconds. We see something spectacular here. Deep left hand. Swinging now, Hutapia. And that is the end of the third and final round. A good contest between Uzbekistan and Indonesia. Yulashev Javelin, I believe, being the more accurate fighter, certainly did the better job in the first and second round, and arguably the third one as well. You've got to give Tony Christian Hutapia credit. He stayed in this match, being aggressive when he needed to be. Referee now collecting the scorecards. Coming up after this one, it's going to be Kazakhstan taking on Tajikistan. Soyuka Sarsen taking on Sharapov Sofoylo. That will be at 57 kilograms. Scorecards have been collected. We'll head over to our MC. และสำหรับนะครับผมในคู่ที่ 3 ของเราครับกับ Kickboxing นะครับในรุ่น 54 กิโลกรัมครับแน่นอนครับว่าตอนนี้เราครับผมกำลังจะได้ทราบในส่วนของผลการแข่งขันในคู่ที่ 3 ของเรานั่นเองครับ Ladies and gentlemen, and right now this is the time to know about the official decision for this bout, the bout number 3 และแน่นอนครับผมสำหรับในส่วนของคะแนนทั้งหมดครับ And for all of the score, the judge won for white 30, for black 28. The judge tuned for white 29, for black 28. The judge 3 for white 30, for black 27. Exactly, ladies and gentlemen, the winner. Congratulations to Yulashev Javelin from Uzbekistan. And a well-deserved victory for Yulashev Javelin. และสำหรับในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับผมผู้มีเกียรติที่จะได้ให้เกียรติขึ้นมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลบนสังเวียนแห่งนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผมดร.ทิกมาลัยผิวพรรณครับผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์พรรคกล้าทำครับพร้อมทั้งเรียนเชิญครับเรืออากาศตรีหญิงธิราบุญญานีกิติกรเลขาธิการสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยและผู้จัดการแข่งขัน KATPRO World Series ครับ
All three judges giving him the และสำหรับ score นะครับ by unanimous ในส่วนของ decision. นะครับผมดรฮิมาลัยผิวพันธ์ครับผมจะได้ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัล One judge did give Hupatia 1 round. Imagine that'll be the third round. และเรียนเชิญครับผมเรืออากาศตรีหญิงธิราบุญานีกิติกรครับผมที่จะได้มอบเงินรางวัลครับมูลค่า 2,000 ดอลลาร์สหรัฐให้กับผู้ชนะเลิศครับและขออนุญาตนะครับผมสำหรับนะครับเรืออากาศตรีหญิงธิราบุญานีกิติกรครับผมที่จะได้มอบเงินรางวัลนะครับมูลค่า 1,000 ดอลลาร์สหรัฐให้กับรองชนะเลิศครับ Alright, let's be invite for all of the fighters for this bout. Let's take a group photo together. และขออนุญาตนะครับผมสำหรับอีกหนึ่งซีนนะครับผมที่เรียกว่านะครับผมจะได้ถ่ายภาพรวมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ For this occasion, let's be invite for the white corner and black corner to the center of the ring to take a group photo together.ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านนะครับผม For right now, let's we have a TikTok together with the winner for this round. Wow, such a very wonderful for this bout. Let's talk about the winner for today. How about your feeling for today for the magnificent victory for today? Hammaga kattakon rahmat, mani qo'llab-quvvatlagan ota-onamga, ustozimga, Nig'mat Inoyatov, Oybek Narmetov ustoz rahmat. Hammanglarga rahmat. Bu yoqqa yutish uchun keldik, bayrog'imizni ko'targani uchun keldik, ko'tarish uchun. Hammaga rahmat. A big round of applause for the winner. เรียกว่านะครับผมบอกเลยนะฮะว่าคู่ที่ 3 ของเราเนี่ยนะครับผมก็เดือดไม่แพ้กันเช่นเดียวกันครับดังนั้นนะครับผมเราจะเดือดต่อไปยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนเรียกว่าห้ามพลาดเลยแม้แต่วินาทีสำหรับนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนสังเวียนแห่งนี้ของเราครับซึ่งเรากำลังจะได้เตรียมตัวนะครับผมเดินทางกันต่อสำหรับการแข่งขันในคู่ที่ 4 ของวันนี้ด้วยนั่นเองครับซึ่งในอีกสักครู่เราจะได้เริ่มต้นครับความดุเดือดบนสังเวียนแห่งนี้ด้วยนั่นเองหากคุณยังไหวนะครับผมตอนนี้เนี่ยเรียกว่านะฮะผมเชื่อว่านะครับทุกคนพก energy มาอย่างเต็มร้อยใช่ไหมใช่ไหมเราลองเล่นอะไรกันง่ายๆดูไหมถ้ายังพร้อมปรบมือ1 ครั้ง if you ready clap your hand please that's such a very nice sound ไม่รอช้ากันเลยดีกว่าครับผม don't wait too long this is the time to start the bout number 4 kickboxing 57 kilograms เราจะมาเริ่มต้นกันเลยครับผมสำหรับคู่ที่ 4 กับการแข่งขัน kickboxing ในรุ่น 57 กิโลกรัมครับระหว่างครับซอยคัสอาเซนครับจากคาซัคสถาน versus ครับชาริปอฟซาฟิโอลอครับผมจากทาจิกิสถานนั่นเองครับ and right now this is the time to start for the bout number 4 kickboxing 57 kilograms between Soykars Asen from Kazakhstan versus Sharipov Safiolor from Tajikistan. Let's start with the white corner from Kazakhstan. 20 years old, height 178 centimeters, win 4, draws 0, loses 0. Ladies and gentlemen, please welcome the white corner, Soykars Arsen! And now moving on to a 57-kilogram kickboxing matchup. This one between Kazakhstan and Tajikistan. Introducing first, fighting out of the white corner. He goes by the name of Soykas
Arsen. Soikas Arsen, a gold medalist in the World Championships, a 5-time World Cup gold medalist, Asian Games a silver medalist, and a 4-time Kazakhstan national champion. 4-0 professionally. Looking to make his 5th professional debut here tonight in Lumpini Boxing Stadium. 20 years of age, around 78 centimeters tall. Looking forward to see what this young man has in store. We've already seen victories earlier. I believe from one Kazakhstani fighter. Yes, that was Babayev Aziz. Can he follow in the same footsteps? Soikas Arsen. You could imagine both of them are teammates in the national team. Blessings into the ring. Soikas Arsen from Kazakhstan. And next, for the black corner, from Tajikistan, 22 years old, height 168 centimeter, wins 2, draws 0, loses 0. Welcome for the black corner, Sharipov Safiullah. And now fighting out of the black corner from Tajikistan. He is a bronze medalist in the World Championships. He goes by the name of Sharipov Safiullah. About to make his 3rd professional fight here tonight. He's 22 years of age, 168 centimeters tall. Tajikistan, a country certainly looking to produce more and more athletes, especially in the sport of kickboxing. Other martial arts. Now making his way to the ring, Sharipov Safiullah.และสำหรับคณะกรรมการผู้ตัดสินในการแข่งขันคู่นี้ introducing for the officials for this bout. Let's start with the judge 1, Timur Mukhamaedjanov. The judge 2, Vivek Anila Sadiq. The judge 3, Bunyaon Braksama. And the referee, Kunduk Sultan. Ladies and gentlemen, it's now time for bout number 4, kickboxing, 57 kilograms. And round number 1 about to get underway for our 4th bout of the evening. Referee Kunduk Sultan gets round number 1 underway. In the white shorts, Soikas Arsen. The black shorts, Sharipov Safiullah. Kazakhstan versus Tajikistan for this one, and what a knee! Upstairs already by Arsen. Arsen has that reach advantage. We saw some reach advantage earlier, especially when Kalpai competed earlier here tonight. And what did he do? Attack the legs, and that's exactly what Sharipov may need to do. We've seen that from him already. Arsen again with the knee. Arsen being the more aggressive fighter early on. Beautiful 1-2 hook combination there from the Kazakh fighter. Shots to the body, kick upstairs. You can hear the thud throughout the entire arena. What a counter there from Arsen. Arsen has his opponent in the corner. But eventually Sharipov finds a way out. Going for that low kick, but slips. Nothing to it. Fight continues. Gotta love this aggressive style that we're seeing from Arsen early on. Nice combination. Puts him with the uppercut. Knees to the midsection. Kick upstairs.
left hand from Arsen. Arsen going to work on Sharapov. Knee upstairs. That's what happens if you have your head too low. But this reach of Arsen, many competitors are going to find this very difficult to deal with. And again, shots to the midsection by Arsen. And that's going to be a knockdown for the Kazakh fighter. Brilliant display so far. And Sharapov may not get up from this. Referee counts to 5, 6, 7. He gets onto his feet. He does want to continue. And now we'll see Arsen try to finish the job. Knees upstairs, knee again, knee again. Body shot, and this time Sharapov fires back, but that knee surely will take him out here. Once again, a knockdown scored for Arsen. In the very first round. What a fine display from the 20-year-old Kazakh fighter. And that was high-level kickboxing right there from Arsen. Making the reach, making the power, making the aggression count. Beautiful strike there. To the midsection. Everything can possible และแน่นอนครับผมสำหรับการแข่งขันในคู่ที่ 4 ของเรานั้นก็ดุไม่แพ้กับคู่ใดเช่นเดียวกันนั่นเองครับและในอีกสักครู่หนึ่งครับผมสำหรับสังเวียนแห่งนี้จะได้เข้าสู่ช่วงของการนะครับผมประกาศผลการแข่งขันกับในนะครับผม Kickboxing ในรุ่น 57 กิโลกรัมนั่นเองครับ Very difficult to believe that was only his 5th professional fight. Soykas Arsen, certainly a name to remember in the future in the sport of kickboxing. We've seen some tremendous boxers from Kazakhstan. Question is he the future of Kazakh kickboxing? Time will certainly tell, but after a performance like that, it wouldn't be surprising. Beautiful show of respect there. Exactly. For right now, this is a result of bout number 4, the kickboxing 57 kilograms. Right now, the winner is white corner Soykas Arsen from Kazakhstan. และสำหรับในโอกาสนี้ครับผมด้านบนสังเวียนแห่งนี้ครับจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณศิวกรหมึกทองครับกรรมการบริหารสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยด้านบนเวทีแห่งนี้ครับ And for this occasion, let me invite Mr. Ho Tien Liam, the Kickboxing Vietnam Federation, on the ring to present the trophy. Next, we invite Mr. Davide, representative of Albania, to present the prize. Apologize, let me invite Mr. Ho Tien Liam, the Kickboxing Vietnam Federation, to present the prize $1,000 US dollar for the first runner.
let's be invite the distinguished guests and all the fighters to take a group photo together. Thank you very much for Mr. Davide Rogai, representative of Albania, and also thank you for Mr. Ho Chi Lim, the Kickboxing Vietnam Federation. And please give the big applause for the fighters of this bout. And exactly, let's re-talk a little bit. How about your feeling today for about the magnificent victory? Sawadee Krap, Thailand. Thank you very much. Бірінші осы жарысқа дайындаған өзім командама, бапкерлеріме Аллах разы болсын. Оларға рахмет. And second, I'm training here Thailand, Phuket Fight Club. Thank you so much for my coaches, head coach Leo Elias. Obrigado, coach, obrigado. And Reno, and my coach P. Louis Faksat Khan. Thank you very much. Kapun Kap. Make some noise once again for the winner! Wow! เรียกว่านะฮะสวัสดีครับอย่างชัดเจนนะครับผมนะฮะสมกับนะครับผมเป็นหนึ่งในนักกีฬานะครับผม Kickboxing นะครับที่เข้าแข่งขันนะครับในรายการนะครับผมคู่ที่ 4 ของ Kickboxing ในรุ่น 57 กิโลกรัมนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยเรียกว่านะครับบนสังเวียนแห่งนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆไม่สามารถคาดเดาอะไรได้ดังนั้นหากคุณลุกไปหรือกระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ยอาจจะพลาดอะไรที่สำคัญไปแต่ถ้าผมจะขอให้คุณไม่กระพริบตาก็คงจะไม่ได้ดังนั้นเชียร์ให้เต็มที่ส่งเสียงให้เต็มที่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนะครับผู้เข้าแข่งขันในทุกคู่การแข่งขันครับแต่ตอนนี้เราไม่รอช้ากันเลยดีกว่าครับสำหรับคู่ที่ 5 ของเราบนสังเวียนแห่งนี้ครับกับการแข่งขันครับมวยไทยในรุ่น Super Flyweight บนสังเวียนแห่งนี้ครับ Ladies and gentlemen, it's now time to start the bout number 5 Muay Thai Super Flyweight between Mangkon Jin or Bun Choi from Thailand versus Diesel Lex Saw Sitong from Thailand. And right now, let's start to introduce the white corner from Thailand. 29 years old, height 168 centimeters, wins 2, draws 0, loses 3. It's now time to welcome the white corner, Mangkon Jin or Bun Choi. And now moving on to our 5th bout of the evening, going back to Muay Thai action. So catching the kicks, clinch, multiple knees, elbows are completely legal here for this one. Coming out of the white corner on your screens right now is Mangkon Jin or Bun Choi. And looking at his record previously, I'm pretty sure he definitely has more than 2 wins and 3 losses. As I've seen this 29-year-old compete quite often around the circuits. Him being at 166 centimeters tall. This match will be a domestic one. Thailand taking on Thailand. At the super flyweight division, so at 115 pounds. Final prayers before heading to the ring for Mangkon Jin or Bun Choi. He has a lot of fans supporting him here today at Lumpini Boxing Stadium. And now for the black corner from Thailand, 19 years old, height 171 centimeters, wins 43, draws 2, loses 15. Please welcome the black corner, Diesel Lex Saw Sitong. And here we go, fighting, excuse me.
out of the black corner, it is Dieselek Saucy Tong. 19 years of age, 171 centimeters tall, with a total of 43 wins, 2 draws, and 15 losses. Looking in magnificent condition for this one here tonight. So this will be 3 rounds of Muay Thai action. Height advantage that Dieselek has. And as per custom, for any Muay Thai fight, the white crew, to pay respect to your teachers. Something very symbolic in the sport of Muay Thai. We do have the live band competing. I wouldn't say competing, the live band playing here tonight in Lumpini Boxing Stadium. Jin competing out of the black corner, despite being the more experienced competitor here tonight. 29 years of age. He'll be competing against a young and hungry Dieselek Saucy Tong. That is something we're going to see quite often, young and hungry fighters competing. Like we mentioned before, a lot of them still very early in their combat careers or professional combat careers. Very interesting white crew being displayed there by Mongkonchin. After this one here, we've got 5 kickboxing bouts. Bout number 6 will be Madrimov Javlonbek taking on Alanulu Adilet. That'll be Uzbekistan taking on Kyrgyzstan at 60 kilograms. Then fight number 7 sees Tirapat Puna taking on Shirisa Shivam from India. That'll be at 54 kilograms. Bout number 8 we'll see Nezhdinov Bekzov taking on Khalid Abdelrahman. That'll be Uzbekistan taking on Iraq at 71 kilograms. Fight number 9. Prokofiev, Danila from Russia taking on Aliyev Elkhan. That'll be Russia taking on Azerbaijan at 81 kilograms, the heaviest weight we have here tonight. And finally, to end the night, it's going to be Eminov Fakhruddin from Uzbekistan taking on Zhang Gui from China. That's at 67 kilograms. And a matchup I am really looking forward to. Eminov Fakhruddin, a monster in the international amateur tournaments. And 7-0 professionally. And he's going to be taking on the very experienced Zhang Gui. Zhang, he's got 39 wins and 7 losses. That'll be our main event later on here tonight. Missed the action earlier. Babayev Aziz got a decision victory against Babazadeh Rafiq. Bout number 2 saw Pai Saw Yinjun Ganchang win by decision against Makarov Mark. Bout number 3, Yulashev Javlon won by decision against Tony Christian Hutapia. And finally, just now we saw Arsen Zorkas win by knockout in the very first round against Sharapov Sofiola. The judge 1, Mr. Natapon Promtrai. The judge 2, the group captain, Lam Tong Misiri. The judge 3, Mr. Bullard Galpitak. And the referee,
Master Sergeant First Class อนุกูลตามศรีรำ Ladies and gentlemen, it's now time to start the bout number 5, Muay Thai Super Flyweight. Round number 1 about to get underway, as mentioned just now. Referee in charge of this one is Master Sergeant First Class Anukul Tam Siram. Judge ringside are Natabon from Rai, Group Captain Lam Tong Misiri, and Mr. Bunlut Gao Pitak, the referee we saw earlier here tonight for our first kickboxing bout. Our first Muay Thai bout, excuse me. Here we go, Muay Thai action is underway. 3 rounds for this one, and just take a look at the height difference between these two. In the black corner, Diesel Leg, Saucy Tong with a massive reach advantage. Going for that hook and roundhouse kick combination. And what a start already from Diesel Leg. Very aggressive. Of course, this being a 3-round fight, so very different from a 5-round one. In a 5-round one, you can take your time. Round number 1, round number 2, you can take a look at your opponent. You can take a look at their tendencies. But in 3-round Muay Thai, you've got to get the action started immediately, and that's what we're seeing from these two right now. Beautiful knee from Diesel Leg, looking to find a way on the inside in the clinch. Knee straight down the middle, and those knees, they score a lot of points. And on top of that, they do quite a lot of damage. Right now, Monkonjin trying to find a way out of this predicament. Kick upstairs. And into the clinch once again. Diesel Leg early on showing exactly what sort of style he likes to compete with. And that is the clinch and knee. Diesel Leg obviously sounding very similar to Diesel Noi. Diesel Noi, one of the best knee fighters, or if not the best knee fighter of all time. And you can imagine Diesel Leg is taking a play out of his book. Jab, kick, and into the clinch once again. And this is something we're going to see quite often. Clinch and knee fighters, the name of the game is that they will take some big strikes in order to get into a very dominant clinch and knee position. And speaking about dominant, this is a very, very dominant clinch and knee position for Diesel Leg, Saucy Tong. Just knees galore. And nothing Monkonjin could do about it. Monkonjin tries to throw a knee of his own, but gets out wrestled here. Good knee guard from Monkonjin. Kick and an elbow. Back into the clinch once again. This is going to be the story of the fight. Ladies and gentlemen, it is going to be Monkonjin, or excuse me, Diesel Leg, doing everything he can to get into this clinch and knee position. And well, Monkonjin doing everything he can to try to avoid it and fight on the outside. Because whatever strategy he has right now, it's not doing the job. Knee again, and that ends the first round of our 5th bout of the evening. Huge round, you'd imagine, for Diesel Leg, Saucy Tong. This fight is at 115 pounds. It's the super flyweight division. Let's take a look at some of the replays, some of the highlights in the first round. You can imagine that has to be all Diesel Leg. Just so dominant on the inside. Once he gets a hold of you, he is not letting go. Multiple knees to the midsection. Just controlling the head of his opponent. Went already in there, but that's a beautiful kick from Monkonjin. I wonder what can that man do differently in the second round. I think for sure may have to use a lot more footwork than we've seen from him so far.
try to step, throw a kick to the midsection. And you hear the fans here at Lumpini Boxing Stadium showing their love for Diesel Lek Saucy Tom. Round number 2 about to get underway. The fans who came to support Diesel Lek are all riled up. Here we go. Round number 2 is underway. And back to the clinch and knee. No surprises there, ladies and gentlemen. You know what they say, if it's not broken, you don't need to fix it. But too much inactivity just now. Perhaps Mongonjin has found a way to nullify the clinch work of Diesel Lek. Finds a way on the inside. Knee to the midsection by Diesel Lek. Mongonjin holding on, but receives a knee. Certainly is a tough task for Mongonjin just to deal with that reach. And unfortunately for him, on top of that, he's also a clinch and knee fighter. Just looking to smother his opponent. Knee again. 2 in a row, in fact, in this exchange for Diesel Lek. Diesel Lek taking a look at the fans and supporters. As he knows this fight is going his way right now. And that's a bad position, ladies and gentlemen, for Mongonjin, giving the side of his body to his opponent. You saw that earlier, where Golpai attacked at will, in fact, when his opponent gave his back to him earlier on tonight. That's why you just can't give your side, give your back to your opponent. Beautiful knees again from Diesel Lek. And I've lost count about how many knees have actually landed for Diesel Lek, but I imagine we're over the 50 mark. Just no way for Mongonjin to stop this barrage of knees. And it just goes to show in the sport of Muay Thai why clinching is so important. In the gyms, you see them put in so much work. Kick to the midsection. Knee again. Knee across the back. Just pure domination here from Diesel Lek. Referee struggling to separate these two. I imagine it's a much more difficult job separating Diesel Lek. And these knees again. 2 knees in this exchange, 3 knees, 4 knees. Make that 5, 6, 7. Unstoppable, ladies and gentlemen. Unstoppable. Kick. And that ends the second round of action for our 5th bout of the evening. Another round in the bag, you'd imagine, for Diesel Lek. Here are some of the replays from that round. Constant barrage of knees, non-stop, so aggressive, looking to go forward every single time. Right hand misses there for Mongonjin. Tough day in the office for the 29-year-old. And we've come to that point once again where I believe that Mongonjin does need a knockout in the 3rd round if he wants to get something out of this fight. It's so tiring to compete against such a strong clinch and knee fighter with huge reach.
advice his corner are giving him right now. Once again, those fans are screaming D-Select's name. And he's asking for more. He is so confident right now. Question is he overconfident? Certainly can happen. Here we go once again. We're in the clinch. Now, being a clinch and knee fighter, there's a lot to think about. One of the main things, besides for trying to find space on the inside, is how do you engage? D-Select's way seems to be attack with the kicks and get close enough to grab on. There it is again. Good turn from Mongol-Jin, but turn in reply by D-Select. And knee to the midsection once again. Just doesn't have an answer right now. Mongol-Jin. D-Select absolutely dominating. At this point of the fight, it just looks like Mongol-Jin is looking to survive. And you can understand it. I mean, everything goes against him here in this match. And there it is, a TKO victory in the third round for D-Select Saucy Tong. The referee has seen enough, and understandably so. We've already seen two very dominant rounds of the third round. The third round, excuse me, was no exception. Just wasn't seeing enough from Mongol-Jin, and the referee made the correct call. Beautiful display of Muay Khao technique from D-Select.และแน่นอนครับผมสำหรับในคู่ที่ 5 ของเรากับมวยไทย Super Flyweight ครับ and the result the winner the black corner D-Select สอสีทอง และสำหรับในโอกาสนี้ครับผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่จะได้ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลบนสังเวียนแห่งนี้ครับขอเรียนเชิญคุณธนกรชัยศรีครับเลขาธิการสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยเพื่อมอบถ้วยรางวัลให้แก่ผู้ชนะครับ ครับขอขอบพระคุณครับคุณธนกรชัยศรีครับเลขาธิการสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับและเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับผมสำหรับนะฮะD-Select สอสีทองนะฮะเป็นยังไงบ้างครับผมเรียกว่าดุเดือดเลือดพล่านด้านข้างสังเวียนนี่ใจเต้นมากๆเรามาฟังความรู้สึกของเขากันหน่อยดีกว่าฮะก็ตื่นเต้นครับมีมากกว่าตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นนะครับแล้วจะไม่ปรบมือให้กับความตื่นเต้นนี้หน่อยนะฮะกับD-Select สอสีทองครับโอ้โหเรียกว่านะครับผมสำหรับนะครับการแข่งขันในคู่ที่ 5 ของเราครับกับการแข่งขันมวยไทยครับในรุ่นของ Super Flyweight นั้นดุเดือดเลือดพล่านไม่มีเล่นจริงๆนะฮะสำหรับสังเวียนแห่งนี้ของเราดังนั้นครับผมเรียกว่าเรามากันถึงครึ่งทางกันแล้วครับสำหรับการแข่งขันในรายการของเราในวันนี้ยังเหลือนะครับผมอีก5คู่การแข่งขันครับที่กำลังรอส่งมอบความดุเดือดกันอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเองครับ Ladies and gentlemen, it's such a very, very hot for right now on this ring. Let's keep your seat because we will build the energy up high for this ring for all of you together right here. และแน่นอนครับผมสำหรับในการแข่งขันต่อไปครับกับ
คู่ที่ 6 ในอีกสักครู่บนสังเวียนแห่งนี้ครับกับการแข่งขัน Kickboxing ครับในรุ่น 60 กิโลกรัมนั่นเองครับ and for the next competition the bout number 6 Kickboxing 60 kilograms between Madrimov Javlonbek from Uzbekistan versus Ulan Ulu Adilet from Kyrgyzstan and right now let's welcome for the white corner from Uzbekistan, 19 years old, height 169 centimeters, wins 2, draws 0, loses 0. Please welcome the white corner, Madrimov Javlonbek. And now moving on to our 6th bout of the evening, a matchup between Uzbekistan and Kyrgyzstan. This one at 60 kilograms, making his way to the ring, fighting out of the white corner. Goes by the name of Madrimov Javlonbek, 19 years of age, around 69 centimeters tall. About to make his 3rd pro fight here tonight. It was only back in April this year where he competed in his 2nd pro bout and won by decision. Back. Enough. Here tonight going to look to extend his pro record. Another member of the Uzbek national team in kickboxing. We're excited to see. And for the black corner, from Kyrgyzstan, 25 years old, height 169 centimeters, wins 1, draw 0, loses 0. Please welcome the black corner, Ulan Ulu Adilet. And fighting out of the black corner, representing Kyrgyzstan, is the beautiful traditional Kyrgyzstani hat. He goes by the name of Ulan Ulu Adilet. He is a bronze medalist in continental competition. He has won a bronze medal in the Asian Championships and 2 silver, in fact. From Kyrgyzstan, 25-year-old and 169 centimeters tall, about to make his 2nd pro match here tonight. It is a Central Asia matchup. Big rivalry between these countries in multiple competitions. Both countries producing very high level young athletes. และสำหรับคณะกรรมการผู้ตัดสินสำหรับการแข่งขันในคู่นี้ครับ Introducing for the officials for this bout, the judge 1, Kunduk Sultan, the judge 2, Vivek Anila Sathij, the judge 3, Budyaon Braksama, and the referees Timur Mukhamajanov. Ladies and gentlemen, it's now time for the bout number 6, Kickboxing 60 kilograms. Referee in charge of this one is Timur Mukhamajanov. Give the final instructions before the first round gets underway. Bout number 6. Uzbekistan taking on Kyrgyzstan. Madrimov Javlonbek from Uzbekistan in the white corner, and his opponent Ulan Ulu Adilet in the black. Here we go. Round number 1 gets underway. Both of them with a wide stance. Adilet attacking the legs. And again from Adilet, attacking the body this time though. He's throwing knees on the inside, one knee, and then they have to release. That is the rules of kickboxing. Nice low kick there from Adilet.
them looking to pick their shots, waiting for the right moment. You can understand that. Javelin back with a shot to the midsection. Beautiful hands from the Uzbek. Doubles up the left hand. Tries to swing the right, but the leg kick of Adilek seems to have hurt Javelin back momentarily. Certainly did stop him in his tracks. Adilek, 1-2 combinations, going for the low kick. Good block from Javelin back. And again with that low kick. Nicely done and beautiful footwork there from Adilek. Just one of those guys, if you blink, you'll miss him. Just nothing more beautiful than seeing fantastic footwork being displayed, and that's a nice leg kick once again from Adilek. Leg kick and making his opponent miss once again, Adilek. Good knee to the midsection. Referee calls for a release. Kick upstairs this time from Adilek. We've seen so many shots to, well, the legs. When he starts to attack upstairs, it is special. Knee to the midsection and knee in reply. Both of them need to start releasing now. I'd like to see Adilek go back to those leg kicks again. They did cause quite a bit of damage. 1-2. Kick from Adilek. Shots to the midsection, left hand attempt. But into the clinch we go, and that's the end of the first round. Very interesting round between these two. Very well matched. Let's take a look at the replay. Adilek with the jab. And there's a left hand for Adilek. Beautiful counter from the Kyrgyz fighter. There's that footwork we mentioned earlier. Very nice to see. But those low kicks, my unofficial scorecard, well, and most of the accuracy that we're seeing from Adilek, that's going to score him the round. So on my unofficial scorecard, Ulan Ulu Adilek, I believe, scored or won that first round. Let's see what Javelin back can do differently in the second. Like we mentioned before, still very early in their professional careers. One of these fighters here tonight on the KATPRO World Series show, they're impressing. Not sure who the streams are for, but nevertheless, it is nice to hear, especially in this kickboxing match. Beautiful hands there from Javelin back. Zoning in immediately, displaying that power. Looking for the sweep though. Adilek comes back with his own punches. Left hand just missing for Javelin back. 1-2 combination, very nicely done from Adilek. Leg kick again. I was wondering when he's going to go back to those techniques. And he finally did. Knee to the midsection, into the clinch. Adilek's already thrown his knee, can't throw another one. Needs to release, there it is. Kick attempt, missing from Adilek. I liked how the Uzbeki Javelin bag started this round so aggressive. But maybe that's just a style that I enjoy. Those that look for the finish, especially with heavy hands. Nice jab again from Adilek. Left hand attempt, or maybe that connected for Javelin back. Into the clinch, someone needs to release.
on the outside. It's like a game of chess. Both of them waiting for the other to make the first mistake. So strategy here. Left hand, but countered again with a low kick from Adilet. And that's one thing that we've seen in Adilet's arsenal. He does have those hands and the low kicks on top of that. And making it count here in this fight. 1-2 combinations into the clinch. Adilet looking to get out of this predicament. Warning once again, no holding. And into the clinch we go again. Beautiful hook there from Adilet. I'd like to see more of those hands from Javelin Bag that we saw earlier here in this round. Could really be the difference maker. Of course, we've seen it in other fights. Kick to the midsection, very nicely done from the Kyrgyz fighter. Into the midsection. He's looking to fight his way out of this. Very aggressive here from Adilet, and what a way for him to end the round. Kick to the midsection ends the second round. And on my official scorecard, I mean, that is 2 rounds, ladies and gentlemen, for Ulan Ulu Adilet. So accurate with his strikes, great with the low kicks, good with the hands. On top of that, I mean, he had such a strong finish to that round, especially with that kick to the midsection that echoed throughout the arena. Here are some of the replays, and that's the aggressive start I was talking about from Javelin Bag. Or if the fight kept going, it's quite clear who was in control. That was Ulan Ulu Adilet. There's that knee to the midsection. He relied on that a few times. Maybe there in the replay threw more knees than he should have. Nonetheless, though, a fine display. Round number 3 about to get underway. Been a great contest so far. Here we go, referee Timur gets this match underway, 3rd and final round. Trying to go for that body hook now. An aggressive start here in the 3rd round for Javelin Bag. We need to see more of this from him. Need to see that aggression. Because quite honestly, when it comes to fight IQ, I mean, that's Adilet's alley. But the aggression, that would favor the Uzbeki. Oh, beautiful body shot there that echoed throughout the arena. Big hands, exactly what he needs. Well, if my unofficial scorecard is correct, Javelin Bag may need a knockout here in this round. That's a nice counter with a left hook. He can't wait right now. Javelin Bag, he has to be first. Because quite honestly, if he's going to wait, Adilet can play that game. He's proved it time and time again throughout the entire fight. Hands down from both of them. No one wants to commit here. With that low kick. Don't think it's hurting Javelin Bag, but it's definitely definitely being a nuisance. Two jabs in a row for Adilet. Right hand attempt. Need to see Javelin Bag return fire. Swings with that right hook, and Adilet saw that from a mile away. Beautiful jab and knee
by Adilect. And just 1 more minute left here in this match. The match so far favoring Adilect, you'd imagine. Has the reach, has the skill, has the technique. Those low kicks and knees, and that jab. Proving to be crucial for Adilect. Into the clinch we go once again. Both need to release. Holding on for a little bit too long. Less than 30 seconds. I mean, we need to see some more power from Javlonbek. There it is, the power we're talking about. Knee to the midsection. Kick to the midsection by Adilect. Good jab, and that ends the third and final round. Thought we were about to see some post-round nonsense, but both of them showing good sportsmanship. Here's some of that power. Good countering from Adilect. Knee to the midsection, jab there from the Kyrgyz fighter. That's a common theme in that third round. Just goes to show, I mean, when you do the basics correctly, when you do the basics, you know the basics 100%, you can get the job done. Not only did we see the basics though from Adilect, we saw some high level timing from him. And of course, we're going to need that beautiful traditional Kyrgyz hat. Notice in other competitions, you see Kyrgyz athletes compete. When they make their entrances especially, they always make their entrances with that hat. Truly symbolic to the country of Kyrgyzstan.และแน่นอนครับผมสำหรับบนสังเวียนแห่งนี้ของเราครับกับผลการแข่งขันครับผมในคู่ที่ 6 กับ Kickboxing ในรุ่น 60 กิโลกรัมของเราครับ and right now this is the result and the score from the judge. Let's start with the judge 1 white 29 black 28. The judge 2 white 28 black 30. The judge 3 white 29 black 28. Exactly, ladies and gentlemen, the winner is from Uzbekistan, Madrimol Javlonbek. และในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญครับผมดร.วโรไทยโกศลพิสิทธิ์กุลครับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศกระทรวงการคลังครับที่จะได้ให้เกียรตินะครับผมมอบช่วยรางวัลสำหรับผู้ชนะครับ ขออนุญ
ญาตเรียนเชิญครับคุณธวัฒน์ผู้สิริพงศ์ครับกรรมการสมาคม Kickboxing ครับผมที่จะได้ให้เกียรติมอบเงินรางวัลในลำดับถัดมาครับและขอเรียนเชิญนะครับคุณธวัฒน์ผู้สิริพงศ์ครับกรรมการสมาคม Kickboxing ได้ให้เกียรติมอบเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะครับกับเงินรางวัลมูลค่า 2,000 US ดอลลาร์ครับสำหรับคุณธวัฒน์ผู้สิริพงศ์ครับกรรมการสมาคม Kickboxing จะได้มอบเงินรางวัลครับให้กับรองชนะเลิศของเราครับซึ่งเป็นในส่วนของเงินรางวัลมูลค่า 1,000 US ดอลลาร์ครับและขออนุญาตเรียนเชิญนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านครับ and let's be invite for all of the athletes on this ring to take a group photo togetherขอขอบพระคุณครับดร.วโรไทยโกศลพิสิทธิ์กุลครับที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศกระทรวงการคลังครับและขอบคุณคุณธวัฒน์ผู้สิริพงศ์กรรมการสมาคม Kickboxing ครับ and right now let's we know about the feeling of the winner for this bout how about your feeling tonight Hello Bangkok hammaga rahmat meni qo'llab-quvvatlab turgan ustozlarimga yordam berishdi. Men hali yana kelaman. Meni kutinglar Bangkok. All right, everyone, this is all about the feeling of the winner. Please give the big applause one more time again. เรียกว่านะครับผมสำหรับคู่ที่ 6 ของเรานะครับผมผ่านไปอย่างดุเดือดนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะรันกันไปอย่างต่อเนื่องจริงๆครับเพราะสำหรับในคู่ต่อไปที่กำลังรอที่จะขึ้นสังเวียนแห่งนี้นั้นก็ไม่ได้ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนครับซึ่งตอนนี้ครับผมเรากำลังจะไปต่อเนื่องครับสำหรับการแข่งขันในคู่ที่ 7 ของเรานั่นเองครับ Ladies and gentlemen, it's now time to bring all of you to the bout number 7 Kickboxing 54 kilograms between Thirapat Pawana from Thailand versus Chaurasia Shivam from India. And right now, let's start with the white corner from Thailand. 25 years old, height 171 centimeters, wins 48, draws 2, loses 10. Ladies and gentlemen, please welcome the white corner, Thirapat Pawana. Moving on now to 54-kilogram kickboxing action between Thailand and India. Making his way to the ring now is Thirapat Pawana. Thailand has a long history with kickboxing. We've had kickboxers at the original Lumpini Boxing Stadium competing against Muay Thai athletes. And we had Chankwa Kicks competing in Japan in kickboxing, opening the gates for someone you may know as Vorkal Banchamek, who made a huge name for himself in the world of kickboxing and in the sport of Muay Thai. That led to a lot more names such as Superbon, City Chai, and their mark in the world of kickboxing, representing Thailand at the highest professional level. Of course, KATPRO wants to do the exact same thing and produce young athletes, and Thirapat could definitely be one of them, a gold medalist in the World Cup. And for the black corner from India, 25 years old, height 179 centimeters, wins 2, draw 0, loses 0. Welcome to black corner, Chaurasia Shivam. And competing out of the black corner, India's Chaurasia Shivam competes regularly both in the sports of Muay Thai and kickboxing, especially in his homeland. For the big step competing here at the
Lumpini Boxing Stadium. The most famous stadiums in the entire world when it comes to martial arts. Making his way into the ring. Rasia Shivram. และสำหรับคณะกรรมการผู้ตัดสินกับการแข่งขันในคู่นี้ the introducing for the official for this bout, the judge 1 Kunduk Sultan, the judge 2 Temur Mukhmedjanov, and the judge 3 Budyaon Braksama, the referee Vivek Anila Sathij. Right now, it's time for bout number 7, kickboxing 54 kilograms. There we go. Referee Vivek Anila gets the round underway. What we know about Tirapat, he's a heavy kicker. Something Shivram needs to be quite wary of. Especially in the world of kickboxing, what you notice, what Thai fighters absolutely love to do, and that's a beautiful combination there put together by Tirapat. That's what I was saying. I mean, Thai fighters, they love to kick the arms of their competitors to stop the punching power of their opponents. Could see the same thing from Tirapat here. 1-2 low kick combination from the Thai. Low kick blocked. There's a hook attempt there from Tirapat. Perhaps both of them re-strategizing once again. That's a nice right hand and a low kick on top of that. Oh, and that leg kick. That's going to shiver the entire body of Shivram. Nice leg kick in reply by Shivram. Shivram holding his own here. Very first round against Tirapat. Tirapat now representing Thailand on the international stage. On KATPRO World Series 2026. Last thing he wants to do is lose in his own home country. Especially at the Mecca of Muay Thai, Lumpini Boxing Stadium. Though playing host to kickboxing here tonight. That's a beautiful left hand from Tirapat. Tirapat again. A three combination of boxing. And again with the right hand. Good power being displayed by Tirapat. It's nice to see this. I mean, he's looking for the knockout. Without a doubt, put in a lot of work with those hands in the gym. On the outside, good low kick from Tirapat. Tirapat doubles it up, tries to triple it. Misses with that third low kick. Right hand attempt. Leg. I was about to say leg kick, but it was a kick to the midsection, and what a maneuver there from Tirapat. Knee attempt, right hand. And that's the end of the first round. And what a way to end the round for Tirapat. No nonsense kind of style. Letting those hands do all the talking for the Thailand native. It's just a well-rounded display, but surely, I mean, the hands did most of the scoring on that right hand.
Beautifully placed by Tirapat, and there's a knee attempt. Right hand landing once again for the tie. Special thank you to Amazing Thailand, Sports Authority Thailand, National Sports Development Fund, Lumpini Boxing Stadium, WAKO, Professional Boxing Association of Thailand, Kickboxing Association of Thailand, and Top King Boxing. Final wipe there for the Thai athlete. And round number 2 is underway. And no pun intended, but love the handiwork from Tirapat in that first round. See what Shivram's corner told him to do. There's that 1-2 combination, doubling it up again, but good counter in reply from Shivram. Shivram now has to do something. He has to return with some shots of his own. He can't wait for too long. He's waiting for too long right now. Kick to the midsection. Good 1-2 combination again from Tirapat. Tirapat, 1-2 combination. Into the clinch we go. Only one knee is allowed once the clinch is in. Nice low kick from Tirapat. Spinning back technique being applied by Shivram. Not going to catch Tirapat though. Tirapat now pushing forward. Receives the teep, but teeps back. Right hand once again from Tirapat. Low kick, attacking that lead leg of Shivram. Shivram tries to go for that side kick, receives a combination in reply from Tirapat. Both of them going for a spinning back technique. Spinning back fist, that is. After all, elbows are illegal in the sport of kickboxing. So you would hope they were trying to connect with the hand. Low kick again from Tirapat. Right hand, low kick. I have to say though, Tirapat has adapted to the sport of kickboxing very nicely. It's showing right now how he's managed to stay on the outside, attack on the inside, avoid being in the clinch for too long. Left hand attempt from Tirapat. Low kick lands. Need to see something in reply from Shivram. That's nice. Going for a multiple move spinning technique. Also lands with a hook. Double low kick from Tirapat. And again. Tirapat now looking to end this round strong. Left hand, beautifully done. And almost looked like momentarily Shivram was thinking about this spinning back elbow. Of course, that being not allowed in the sport of kickboxing. Maybe it's easy to get confused when you're in a stadium like Lumpini Boxing Stadium. And that's the end of the second round. Another round you'd imagine that would go in favor of Tirapat. Here's some of the replay from that round. Just the boxing combination has been excellent from the Thai Shivram. Receiving a few hands. Came back a little bit stronger towards the end of that round. Shivram. Got a unofficial scorecard. I don't believe it's enough. There's that right hand. Beautifully placed. I believe those screams are for the ring girl. Yep, there she is. I don't imagine
a bit. Or the majority of it anyways for Tirupati as well. And that's me being nice. Final wipe for Tirupati. Referee checking the gum shields. And round number 3 is underway. One more round, ladies and gentlemen. Here in our 7th bout of the evening. Need to see more aggression, I imagine, from Shivram. I think he spent the majority of the match on the back foot and not really doing much, but that was beautiful. Deep to the face. There's another kick downstairs and a spinning technique attempted by Shivram. I need to see Shivram get more aggressive. I mean, he has a lot of success when he does just that, when he lets those hands go, when he tries to do something different, when he goes for those acrobatic techniques. But those low kicks seem to have taken a toll on him. Beautiful 1-2 combination. Good boxing for Tirupati. Tirupati now, again, engaging. Low kick. Kick to the midsection. And a low kick again, doubles it up. And that's a nice jab. You see the head of Shivram getting pushed back. The spinning technique. It's the amusement anyways of Shivram. Shivram tries another side kick after missing the low kick. Or perhaps purposely missing the low kick. Could be a technique. Head kick there from Tirupati. Beautifully done. Made Shivram drop his hands. Found the opening and took advantage. Right hand there from Tirupati. Tirupati now with the aggression. Just over 50 seconds left here in our 7th bout of the evening. And imagine here in this round, it is Tirupati that's in the driver's seat. 1-2 combination. Nothing in reply from Shivram. This is going to be a cruise for Tirupati. And again with that low kick, he's done so much damage. Nice uppercut, right hand combination from Shivram. Just needed that accuracy. Final 10 seconds. Right hand. Side kick again from Shivram. Switch kick. Switch low kick, I should say, and that is the end of the 3rd and final round. Good kickboxing matchup between these two. Some incredible spinning techniques there from Shivram in the replay. Just missing that accuracy, as mentioned before. Perhaps he was looking for that elbow, but that head kick, that was a shot of the fight for me. Just with a little bit more power, and that could have been it. But Shivram, he took that well. Took that extremely well, ladies and gentlemen. Now just a few moments to collect the scores.
right now, ladies and gentlemen, this is the result of the bout number 7 kickboxing 54 kilograms และสำหรับในช่วงนี้ครับสำหรับผลนะครับผมของการแข่งขันในคู่ที่ 7 กับ kickboxing ในรุ่น 54 กิโลกรัมครับ Let's see for about the score from the judge 1 white 30 black 27 the judge 2 white 30 black 28 the judge 3 white 30 black 28 exactly the winner is white corner ธีรพัฒน์ ปาวนา และสำหรับในโอกาสนี้ครับผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณศิวกรหมึกทองกรรมการบริหารสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยได้ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะครับ And for this occasion, let's be invite Mr. Santosh Kumar Agarwal, President of the WACO Indian Kickboxing Federation, to present the prize $2,000 for the winner. And once again for Mr. Santosh Kumar Agarwal to present the prize for the first runner-up, $1,000. And also invite the distinguished guests and the athletes to take a group photo together. Congratulations and give the big applause once again และในโอกาสนี้ครับขอขอบคุณคุณศิวกรหมึกทองครับกรรมการบริหารสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย Thank you very much for Mr. Santosh Kumar Agarwal President of the WACO India Kickboxing Federation และแน่นอนครับผมสำหรับในช่วงนี้เรามาพูดคุยกับความรู้สึกของผู้ชนะนะครับกับในนะครับคู่ที่ 7 กันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างฮะก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้รับชัยชนะวันนี้ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่ดร.สุปานีครับขอบคุณท่านเลขาครับแล้วก็ขอบคุณงานครับที่นำชัยชนะกลับมาได้ครับและนี่ครับผมคือความรู้สึกของผู้ชนะของเราธีรพัฒน์ ป้าวนาครับเรียกว่านะครับผมดุเดือดจริงๆนะครับในคู่ที่ 7 นี้นะครับผมและสำหรับการแข่งขันของเราบนสังเวียนแห่งนี้แน่นอนว่ายังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเราได้เกริ่นกันไว้แล้วว่าเรามีกันถึง10 คู่การแข่งขันนะครับผมสำหรับบนสังเวียนแห่งนี้ด้วยนั่นเองครับ For right now is a very hot on this ring exactly for the next competition we will move to the bout number 8 The Kickboxing 71 kilograms ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งครับผมบนสังเวียนแห่งนี้เรากำลังจะได้เริ่มต้นครับสำหรับการแข่งขันในคู่ที่ 8 ของเราครับกับการแข่งขันครับในเรื่องราวของ Kickboxing ครับผมในรุ่น 71 กิโลกรัมนั่นเองครับระหว่างครับผมนัสเรตินอฟครับเบกซอสจากอุซเบกิสถานประทะนะครับผมกับวริยาอาเลดอับจอลรามานครับจากอิรักนั่นเองครับสำหรับบนสังเวียนแห่งนี้ในคู่ที่ 8 ของเราเตรียมลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนดังนั้นครับผมห้ามพลาดครับและอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยอยู่ด้วยกันจนถึงคู่สุดท้ายของการแข่งขันในวันนี้ด้วยนั่นเองครับสำหรับนะครับในช่วงนี้เราไม่รอช้ากันเลยดีกว่าครับ Ladies and gentlemen let me bring all of you to the bout number 8 Kickboxing 71 kilograms between Nasreddinov Beksor from Uzbekistan versus Wariya Khalid Abdul Rahman from Iraq. Let's start introduce for the white corner from Uzbekistan, 23 years old, height 184 centimeters, wins 2, draw 0, loses 1. Please welcome the white corner, Nasreddinov Beksor.
now moving on to our 8th bout of the evening. Matchup between Uzbekistan and Iraq at 71 kilograms. Our biggest weight to the ring now is Nazardinov Bekzod. 23 years of age, 184 centimeters tall. In the World Cup, he has 1 gold, 1 silver, 1 bronze, completing the full set. A silver medalist in continental competition. Kind of large reach advantage on his opponent. Professionally though, 2 wins and 1 loss. He'll be looking to extend his professional record. Very busy for the national team of Uzbekistan. Expect to see fireworks from him here tonight. In the ring now, it is Nazardinov Bekzod. And the black corner from Iraq, 27 years old, height 178 centimeters, wins 4, draw 0, lose at 0. Welcome to black corner, warrior Khalid Abdulrahman. And now making his way to the ring, it is warrior Khalid Abdulrahman. 27 years old, 178 centimeters tall, from Iraq, a multiple-time Iraqi kickboxing champion. He's a Arab champion on top of that, and a continental Asian bronze medalist. 4-0 professionally. He'll be looking to keep that win streak intact. What an entrance there from Abdulrahman. Certainly is going to be a delight to the crowd here tonight in Lumpini Boxing Stadium. และสำหรับกรรมการผู้ตัดสินสำหรับการแข่งขันในคู่นี้ Introducing for the official for this bout, the judge 1, Kunduk Sultan, the judge 2, Vivek Anila Satij, the judge 3, Bunyaon Brasama, and the referee, Timur Mukhamedjanov. Ladies and gentlemen, for the bout number 8, kickboxing 71 kilogram is time. Referee Timur in charge of the action. Once again, it's been a busy night for him. He's done a spectacular job here tonight. Officiating the matchup. Look at that stare down between these two here. Abdulrahman in the black corner, and it is Bekzod in the white. Here we go, 71 kilos for this one. Nice low kick to literally kick things off for Abdulrahman. Head kick attempt and a teep on top of that from the Iraqi. Body shots and low kick again from Abdulrahman. What an aggressive start here from Abdulrahman. Big low kick again, and that seemed to have hurt his opponent. Goodness. One thing's for sure, he needs to start blocking those low kicks, Bekzod. Bekzod takes a kick to the head, but didn't land flush. Referee, though, giving a warning. Nice heap there from Abdulrahman. Abdulrahman now on the back foot. Waiting for that counter. Another they may have made. Bekzod paid the price for it. Nice kick to the midsection there from Bekzod. Making the sound of the kick echo throughout the arena. We've seen some of those here tonight already. That's a nice axe kick. Caught Abdulrahman by surprise. That's a beautiful low kick again. Just how did Bekzod take that? And now Abdulrahman is all riled up. We're about to see some more aggression. We're about to see some fireworks from the Iraqi. Knee to the midsection, very nicely done from Abdulrahman, going for the spinning technique. I think in every single match here tonight we've seen a spinning technique, and that's no surprise.
Just goes to show just how technical and how good these kickboxers here that we have on the show here tonight. That's a nice evasion for Begzod. Oh, and that is to the cup, ladies and gentlemen. Hit no man's land, unfortunately. And now Begzod, he's going to have some time to recover. Begzod, Nazredinov. Took a huge shot down there. Unintentional, I imagine. Abdurrahman apologetic right away. Begzod can continue. Just 40 seconds left to go here in this first round. It's been a spectacular matchup, and that's a nice right hand. And a beautiful counter kick again from Begzod. Begzod perhaps was looking for a spinning technique. And that low kick again from Abdurrahman. Abdurrahman with the right hand. And a huge kick somewhere, ladies and gentlemen. And that's a beautiful way to get up from the Iraqi. Showboating here tonight and showing the aggression. Looking like he has dynamite in those hands. But perhaps recover and leave some of that for the second round, because the first round has come to an end. And an epic matchup. Here's a stand down. It's a standoff between these two. I'm pretty sure they had the face-off already yesterday after the weigh-ins. And why not? Giving some of that showmanship here tonight. And that possibly was, ladies and gentlemen, the closest round we've had here tonight. Back and forth action between these two, both of them having their moments. We've seen some spectacular leg kicks from Abdurrahman. We've seen some well-placed shots from Begzod. Would not be surprised if he did not make it to the end of the third round. This fight has knockout written all over it. Round number 2 is about to get underway. Referee Timur gets the action started. Left hook from Abdurrahman. Kick to the body by Begzod. And back to the low kicks once again for the Iraqi. He's had a lot of success with those in the first round. Nice to see him going back to them. That was a flying knee attempt from Abdurrahman. Into the clinch we go. Both of them have released. Back to the action we go. Low kick attempt. Nicely done from Abdurrahman. Into the corner. Spinning back fist attempt. Big shots there. And again, huge barrage of punches from Abdurrahman. Abdurrahman with some TNT in those hands. So explosive, what he wants to be. And that's a nice knee to the midsection. Surely taking the wind out of the lungs of Abdurrahman. Begzod with a flying knee. But hit back with a low kick. That was nicely done. Both of them trading blows now. Into the clinch which needs to be released. Deep to the midsection by Abdurrahman, trying to go for the head kick. Misses with that. Nice right hand connecting for Begzod. Begzod with a 1-2 again, right hand. Needs to capitalize on this moment. Right hand again from the Uzbeki. That was a beautiful spinning back kick that landed for Begzod. Both of them still exchanging blows. Just over a minute left here in the second round.
And things are really starting to heat up. It's quite obvious, quite clear that both these two came with the mindset that they want to get a knockout. And that makes for an interesting fight, ladies and gentlemen. That was a beautiful low kick once again from Abdurrahman. This truly is one of those matches where I do not want to be a judge, ladies and gentlemen. Back and forth action, both of them having their moments. We've seen some incredible hands, low kicks, the knees. Right hand lands flush for Begzod, and Abdurrahman firing back with some hands of his own. But how in the world did he take that one without going down? That is incredible. Fantastic chin for Abdurrahman. And something's gone on there. He was stunned momentarily, but that's the end of the second round, and some more showmanship between these two. What a way to end that second round. But what in the world happened? We need to see that in the replay once again. I mean, it looked for a moment that Begzod was stunned. So getting up for a moment. That was a spinning back technique attempt, but the head kick in reply by Abdurrahman. It's a flying knee attempt, which met by a low kick. And there's that right hand, which really rattled the brains of Abdurrahman. There's a finely placed knee. On top of that, a low kick. Like we mentioned, I mean, just truly back and forth. Who wants to be a judge in this one? Not me, that's for sure. There's that shot at the very end. Something seemed like something happened there. Just a reminder, in the black corner is Waria Khalid Abdurrahman. And in the white corner from Uzbekistan, Nazretdinov Begzod. One more round to go, and I imagine this is the round that's going to count most throughout the entire match. It's just been that close. Both of them have had their moments, and now we're seeing both of them trading hands already here in the third round. Low kicks. On top of that, another low kick from Abdurrahman. Right hand stuns Abdurrahman momentarily. He's firing back with some shots of his own. Spinning back fist there from Abdurrahman. It's all happening now, ladies and gentlemen, here at Lumpini Boxing Stadium. Right hand, low kick. Low kick again from Abdurrahman. Both of them need to work their way out of this. What a start already to the third round. At this point, one strike is all it takes. Right hand to the midsection by Begzod. Beautiful hands again in reply by Abdurrahman. Just when you think Abdurrahman's taking a huge shot, he fires with some back of his own. Incredible. Big heart being displayed from the Iraqi. And that's another nice right hand there from Begzod. Right hand. 1-2 combinations. Combinations reply for Abdurrahman. Kick by Begzod. Both of them leaving it all in the ring here tonight. That's just the sort of matchup it has been. It's all about who has more left in the tank. Spinning back technique there from Begzod. Just how many spinning back techniques have we seen here tonight? And that kick, not much power. Not much power left for Abdurrahman. And that's exactly like what we expected. Who has more left in the tank? And that spinning back fist finally connects. Right hand again. Final 50 seconds left of this fight. And credit to both these two. Incredible performance, incredible heart being shown. And beautiful spinning back technique landing for Abdurrahman. Whenever we think Abdurrahman's out of the game, he always finds a way to find a significant strike. They receive that big right hand from
Begzod up to Rahman, closing the gap, final 20 seconds. Can we see something spectacular here? Nice counter. Right hand again. Trading blows. Final seconds of this fight. Left hand, low kicks, and that is the end of the third and final round. And what a fight between these two. Great kickboxing action. And for me, it is the fight of the night so far. Incredible action between Nasruddinov, Bekhtov, and Warrior Khalid Abdulrahman. Here's some of the replays from that third round. I mean, both of them having their moments, leaving it all in the ring here tonight. Such fantastic action here on KATPRO World Series 2026. I've seen a lot of fights, ladies and gentlemen. This is one of those matches where I struggle to score, perhaps in that third round. Begzod, excuse me, finished the stronger. You gotta credit Warrior Khalid Abdulrahman. He showed incredible heart. A never die attitude gets people very far in this sport, ladies and gentlemen.เรียกว่าดุเดือดเลือดพล่านจริงๆครับสำหรับคู่นี้คู่ที่ 8 ของเรากับคิกบ็อกซิ่งในรุ่น 71 กิโลกรัมครับและนี่ครับผมจะเป็นในเรื่องราวของคะแนนจากกรรมการทั้ง 3 ครับ and now the score from the judge 1 white 30 black 29 the judge 2 white 30 black 28 the judge 3 white 30, black 28. It's all right, for the winner is white corner from Uzbekistan, Nasruddinov Bekzod. And for this occasion, let's be invite Mr. Donato Milano, Vice President of the World Association of Kickboxing Organizations, WAKO, to present the championship trophy for the winner.และขออนุญาตนะครับผมเรียนเชิญนะครับพันเอกพลวัฒน์ทรัพย์ประเสริฐครับที่ปรึกษานายกสนามนายสนามมวยเวทีลุมพินีนะครับที่จะได้ให้เกียรตินะครับมอบในส่วนของเงินรางวัลด้วยเช่นเดียวกันครับให้สำหรับรองชนะเลิศครับ For this occasion, let's invite all of the distinguished guests and also the athletes to take a group photo together. Thank you very much for Mr. Donato Milano, Vice President of the World Association of Kickboxing Organization, WAKO และขอบคุณครับพันเอกพลวัฒน์ทรัพย์ประเสริฐครับที่ปรึกษานายสนามมวยเวทีลุมพินีครับ Alright, so it is now time to know about your feeling today for the winner. How about your feeling tonight? Hello everybody. I think very good fight. I think they are good fight. Thank you everybody. Alright, make some noise once again for the winner.
เรียกว่าเมื่อสักครู่นี้ถ้าเฉพาะความรู้สึกของผมนี่คือแทบจะหยุดหายใจทุกสเต็ปทุกโมเมนต์นี่คือมันเดือดอะไรได้ขนาดนี้เรียกว่านะครับยิ่งคู่ลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยยิ่งแต่จะมีแต่ความตื่นเต้นดุเดือดครับผมทุกการออกอาวุธบนเวทีแห่งนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่าพลาดไม่ได้จริงๆครับและในอีกสักครู่หนึ่งครับผมเรากำลังจะได้เตรียมตัวครับผมไปสู่สำหรับการแข่งขันในคู่ที่ 9 แล้วด้วยนั่นเองขนาดคู่ที่ 8 ยังขนาดนี้เอางี้ก่อนละกันนะครับผม Let me check for all of the audience tonight Are you still alright for tonight? If you're alright one more time again make some noise Such a very great energy for tonightดังนั้นเราไม่รอช้ากันเลยดีกว่าครับผมเราจะไปเริ่มต้นสำหรับการแข่งขันครับในคู่ที่ 9 ของเรากับ Kickboxing ในรุ่น 81 กิโลกรัมครับระหว่างครับ Prokofiev Danila ครับผมจากรัสเซียปะทะ Aliyev Elkan ครับผมจากอาเซอร์ไบจานครับ It's now time to start for the bout number 9 Kickboxing 81 kilograms between Prokofiev Danila from Russia versus Aliyev Elkan from Azerbaijan. And now for the white corner from Russia, 19 years old, height 175 centimeter, wins 3, draw 0, and loses 0. Please make some noise for welcome white corner, Prokofiev Danila! And coming up next, it is the heaviest bout we have here tonight, an international matchup between Russia and Azerbaijan. This one going to be fought at 81 kilograms. Making his way to the ring right now, Prokofiev Danila, representing Russia, 19 years of age, around 75 centimeters tall, with a professional record of 3 fights and 3 wins. A Russian champion has competed in both Muay Thai and kickboxing. Very well versatile athlete, looking to extend his professional record here today, and look at the reach he has here. He is tall, he is hungry, he is ready for what's to come. In the ring now, Prokofiev Danila. And now for the black corner from Azerbaijan, 28 years old, height 172 centimeters, wins 3, draws 0, and loses 1. This is the black corner, Aliyev Elkan. Making his way to the ring now, competing out of the black corner, it is Azerbaijan's Aliyev Elkan. Member of the Azerbaijani national team in kickboxing. Well, that's seen lots attacking legs of his opponent. And looking at the size, looking at the height of Prokofiev, that is perhaps something he needs to do here tonight. 28 years of age, 172 centimeters tall, and has a professional kickboxing record of 3 wins and 1 loss. Usually in these big fights, it's all about the power. Someone's about to get hit. และสำหรับคณะกรรมการผู้ตัดสินกับการแข่งขันในคู่นี้ Introducing for the official for this bout, the judge 1, Timur Mukhamakhjanov, the judge 2, Vivek Anilasatic, the judge 3, Budyaon Brasama, and the referee, Kunduk Sultan. Ladies and gentlemen, the bout number 9, kickboxing, 81 kilogram is time! What an exciting matchup. This is final instructions from referee Kunduk Sultan. What amazes me immediately is just the height that we're seeing from Prokofiev Danila. Low kick immediately from Elkan.
And you understand it, especially seeing the height of Prokofiev Danila. 19 years of age, meaning he's still growing. Spinning back fix attempt by Prokofiev. Danila with the knee to the midsection. Or the knee upstairs, in fact. With that height, with that reach. And what an interesting teep there. Well timed from Elkan. And he didn't mean to hit the cup there. But it does happen in combat sports. Big knee to the midsection by Danila. Kick upstairs. A nice combination on top of that for the 19-year-old Russian. And that's a nice body shot from Elkan. Would have thought we saw Elkan attacking the legs a little bit more, just to stop the movement of the more taller fighter. Good knee in reply by Danila. Big hands. It's quite interesting with Danila's style. I mean, being that tall, he doesn't really have to commit to going forward a lot. He could fight on the back foot, and that's a nice spinning back technique, spinning back kick to the head. In reality, he could fight on the back foot, just lure his opponent in. But he's chosen to wow the fans here today with a more aggressive style. Right hand lands for Danila. And the mouth guard has gone for Elkan. Second time we've seen that here tonight. Just a little bit of water in there. Back in it goes. Action commences. Right hand lands, body shot. Nice combination put together by Elkan. Attacked all parts of the body. Leg kick, and that was a spinning back technique once again for the Russian, and a knee on top of that. Tell you what, those knees from Danila, they are devastating. And he just times them so well and looking to take his opponent's heads off with that kick. Low kick by Elkan. 1-2 combination misses. Less than 10 seconds left here in this first round. Right hand lands for Elkan. And that is the end of the first round. Good display of kickboxing action here for a ninth bout of the evening. Let's take a look at some of the replay. See that low kick from Elkan. Danila with a spinning back. It was a spinning back hand, in fact. Knee to the midsection, time and time again landing for Danila. And he went for that spinning back heel kick twice, in fact. He is accurate with those strikes. That was a combination. That was just so beautiful from Elkan. Managed to attack the entire body of Danila, despite the height advantage of his opponent. If that was round number one, makes me wonder what round number two has in store for us here tonight. An incredible show. Round number two gets underway. Low kicks from Elkan, met with a knee from Danila. Change of stance from Elkan. And that's some good body work from Elkan. And what an up kick there from Danila. Danila just can't afford to have Elkan getting too close to him.
him being the more taller fighter has to make use of that space, or that reach, I should say. Deep again to the midsection from Elkan. Elkan now takes a right hand, but takes it well. We're not seeing the same aggression as we saw from Danila that we saw in the first round. I'd like to see him go back to that again. Certainly did not give Elkan a lot of time to work. But let's not forget, just 19 years of age is Danila. 3-0 on his pro record. Still very early days for the Russian. There's a head kick attempt there from Danila. Nice body shot there from Danila. Waited for that one. It's not often you see someone with that sort of height dig into the body in that particular way, especially when they have such an advantage over their opponent. Final 50 seconds here in this second round. It's still anyone's match. Also maybe the case of who has more left in the tank, and once again, I believe it's the mouth guard. Yes, it is. No, it's the ankle guard that he had a problem with. And action commences after the slight wardrobe malfunction. Left hand being traded. Right hand attempt from Elkan. Elkan with that left hand and buckled the knees of Danila momentarily. Danila with the flying knee, and that connects nicely. Body shot again from Danila. Into the clinch we go. After the knee, he lets go. As per kickboxing rules, ladies and gentlemen. Final few seconds here in this third round. Left hand lands a flush for Elkan, and what a beautiful way to end that round. That shot echoed throughout the entire arena. Oh, it's spectacular. Let's go take a look at some of the replays that we saw in that second round. Less aggressive from Danila that we saw in the first round. However, still accurate with so many of his strikes. I have a feeling that he just can't wait for too long. Needs to try to be first. There's that left hand connecting flush for Elkan. Just one more round to go. And a nice bout of the evening. After this one, don't go anywhere, ladies and gentlemen. We're going to see Uzbekistan take on China. That will be at 67 kilograms. Nice body shot, body work there for Elkan. Elkan inside, outside, making himself a moving target. That's a nice kick above. 1-2 combination missing, but the low kick does not miss. Into the clinch, just as Danila got too close. Elkan now attacking the body. He's got the back of his opponent, almost toying with him there. Referee Sultan just warning him not to turn his back to his opponent. Body shot there. Nicely done in reply as well from Elkan. Took the knee but gave a kick back, but that knee once again may have hurt Elkan. And now it's knees galore for Danila. Once it started working, got extra confident with it, and now looking for it once again. Kick to the midsection by Danila, and again a knee. And that's a nice body shot done by Elkan as he holds on to his opponent.
just stopping any sort of momentum that Danila could have. Oh, referee Sultan almost getting in the way of that. Right hand. Nicely placed. And going for the spinning kick, and that is not deemed a knockdown, ladies and gentlemen. Have to see that again in the replay, because that looked like it connected flush. From first view anyways. If that had connected, or that has knocked somebody out, that would have been knockout of the night. And there is a count, ladies and gentlemen, a knockdown scored for Danila. Must have been the technique that we saw earlier that stunned him. But he looks rattled, ladies and gentlemen. Danila now with the advantage. Right hand attempt by Elkan. Elkan kick to the midsection, receives a kick downstairs. Danila getting closer. Danila with a teep. Has his opponent in the corner, could do a lot here. He's not getting out of the way. Knee, flying knee to the midsection. That was an interesting technique to go for, especially when he had his opponent cornered. Right hand from Danila. Elkan looks to be in a world of trouble at the moment. Knee to the midsection definitely did hurt him. Danila with a spinning back kick once again. Makes it look so effortless. And let me tell you, it takes years and years of practice to perfect a kick like that. And that is the end of the third and final round. Great way to end the fight for Danila. But a valiant effort from Aliyev Elkan. Let's take a look at the work here. And it did connect, look at that. Let's take a look at it once again. Nope, another technique here. But you notice that's where the knockdown was given. He was stunned, I believe, from that spinning back heel kick. Prokofiev, Danila, a great performance, a great showing. He's 19 years of age and looking forward to see what the future has in store for the Russian. Ladies and gentlemen, as we wait for the final confirmation, we have one more fight to go. And it's going to be Uzbekistan taking on China. Don't go anywhere, because that one is going to be instant classic, I could imagine.ตอนนี้ครับผมสำหรับผลคะแนนครับของการแข่งขันในคู่ที่ 9 ของเรากับ Kickboxing ครับผมในรุ่น 81 กิโลกรัมครับ and now this is the decision of the officials for this bout. The judge 1, white 30, black 28. The judge 2, white 30, black 27. The judge 3, white 29, black 28. Ladies and gentlemen, and the winner of this bout, this is white corner, Prokofiev Danila from Russia. And for this occasion, let's be invite Mr. Mikhail Gerasimov, the representative of Russia Kickboxing, to present a championship trophy.
next, let's invite Mr. Boygushev Odil, Vice President of Uzbekistan Kickboxing Association, to present for the next one prize for about the winner, the $2,000. And invite Mr. Boygushev Odil to present the $1,000 for the first runner-up. And invite all the distinguished guests and the athletes to take a commemorative group photo together. Thank you very much from Mr. Mikhail Gerasimov, the representative of Russia Kickboxing, and Mr. Boygushev Odil, Vice President of Uzbekistan Kickboxing Association. And exactly, let's know about the feeling of the winner tonight. How about your feeling? Hello, Bangkok! Спасибо всем, кто поддерживал меня. В первую очередь хочу поблагодарить своего тренера Семена Юрьевича. Без него ничего бы не было, этого бы не было. Он приносит в мою работу очень большой вклад. Вот. Также хочется поблагодарить своих родителей, которые дают мне возможность ездить, также заниматься, выступать. Вот. И всех моих близких, тех, кого я люблю, всем спасибо за поддержку, то, что в этот день вы со мной разделите эту победу. Спасибо. All right, thank you very much. And right now, make some noise once more times again for the winner. เรียกว่านะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ของเราครับเรากำลังจะได้เตรียมตัวครับผมที่จะเดินทางเข้าสู่การแข่งขันของคู่ที่ 10 ในค่ำคืนนี้แล้วด้วยนั่นเอง เรียกว่าตั้งแต่คู่แรกนะครับผมจนถึงณวินาทีนี้เนี่ยไม่มีวินาทีไหนเลยครับผมที่ไม่ดุเดือดรวมถึงนะครับสำหรับในส่วนของผู้ชมนะฮะโดยเฉพาะนะฮะนิดนึงนะฮะผู้ชมด้านหลังของเราที่เสียงยังดี Thank you very much for the good support from all of the audience tonight. You have such a very strong voice. Okay, thank you, and please make some noise along with us because it will be the final bout for tonight. และสำหรับในช่วงนี้ครับผมเราจะได้นำพาทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันของคู่ที่ 10 ครับผมกับการแข่งขัน Kickboxing ในรุ่น 67 กิโลกรัมครับระหว่างครับผมเอมินอฟฟอกริดเดนครับผมจากอุซเบกิสถานครับประทะนะครับจางคุยจากประเทศจีนนั่นเองครับ Ladies and gentlemen, it's now time for the final bout of tonight, the bout number 10, Kickboxing 67 kilogram. Between Aminov Fakhreddin from Uzbekistan versus Zhang Kui from China. And now, let's start from the white corner from Uzbekistan. 24 years old, height 169 centimeters, wins 7, draws 0, loses 0. Make some noise for welcome white corner. Aminov Fakhreddin! It is now time for our final bout of the evening, a kickboxing contest for that 67 kilograms between Uzbekistan and China. Making his way to the ring right now, it is Aminov Fakhreddin, World Championship bronze medalist and a 4-time gold medalist in the World Cup. 169 centimeters tall, professional record of 7 fights and 7 victories. This 24-year-old looking destined for greatness. Already up there in the amateur competitions and here at the Kickboxing Stadium on KATPRO World Series, to make a bigger name for himself.
Here he is entering the ring. It is Eminov Fakhreddin, representing Uzbekistan. And now for the black corner from China, 28 years old, height 175 centimeters, wins 39, draws 0, loses 7. Make some noise for welcome the black corner, Zhang Kui. Another competitor fighting out of the black corner, representing China. It is Zhang Kui, 28 years of age, 75 centimeters tall, an experienced pro who has competed all around the world with a pro record of 39 victories, 0 draws, and 7 losses. He looks to show his professional dominance here tonight and show his opponent why he has competed all around the world professionally. Good to have him here tonight, Zhang Kui.และสำหรับคณะกรรมการผู้ตัดสินกับการแข่งขันในคู่นี้ครับ Introducing for the officials for this bout, the judge 1, Kunduk Sultan, the judge 2, Vivek Anila Satij, the judge 3, Budyaon Prasama, and the referee, Temur Mukhamedjanov. Ladies and gentlemen, this is the final bout of tonight. And it's now time for the bout number 10, kickboxing 67 kilograms. Referee Timur Mukhamedjanov in charge of the action here for our final bout of the evening. Now, so far tonight, we've seen some incredible action. We've seen action mainly from young talent trying to make their way into professional kickboxing. Some of them for the very first time, in fact, and some of them not even for 5 times. But here tonight, in our final bout, we have Fakhreddin, who's fighting out of the white corner, and he has fought 7 times professionally and won 7 times. So, for some people, still early days in his professional career, though he's competing against Zhang Kui, who has competed in professional kickboxing for a very long time. So this will make for a very interesting spectacle. Both of them not too gung-ho to begin with, but what a spinning technique there from Fakhreddin. Fakhreddin takes a shot to the midsection. Good kick to the midsection in reply from Zhang. Zhang now moving forward, kick to the midsection, but a low kick in reply from Zhang. Fakhreddin going for the left. Zhang with a combination kick to the midsection. Both of them forced to separate after Fakhreddin had caught the kick, which is illegal in the sport of kickboxing, ladies and gentlemen. Good uppercut there from good boxing combinations in general for Fakhreddin Eminov. Zhang again, right hand low kick in reply for Fakhreddin, going for the spinning back technique. So there we have it. Every single match that we've seen here tonight, there's been a spinning back technique. No surprises. It's very high level kickboxing. Knee to the midsection attempted. And that was on the cup. Right away, Zhang apologizes. Good sportsmanship. Unfortunately, in combat sport, it can happen. Unintentional. Nonetheless, but does get a warning. Low kick from Zhang. Fakhreddin, 1-2 combinations, going for the spinning back kick, and that lands flush. Very nicely done from the Uzbek fighter. Once you go into the clinch, you can only throw one knee, ladies and gentlemen. Fakhreddin getting one for that. Kick to the midsection, and again, low kick. Right hand attempt. Knee by Zhang. Both of them need to start to break. They need to break, ladies and gentlemen. Fakhreddin getting another warning from the official. Right hand lands into the clinch. Needs to separate now. Can't afford to get another warning. Right hand from Zhang. Right hand reply from Fakhreddin. Fakhreddin being the aggressor. Left hands galore there from
Fakhruddin. Fakhruddin Eminov swinging for the fences. And that was something illegal happened there, and the referee saw it immediately. It was a head clash. Extremely illegal. Timur giving a lengthy word with Fakhruddin. Imagine the style that we're seeing from Fakhruddin is frustrating Zhang. Big hands, knee attempt, and trying to hold on in the clinch. Once again, he's been doing that quite a lot here in this fight. And that's the end of the first round. Action-packed, non-stop. There's a kick in the beginning of this round. Certainly does enjoy the spectaculars, Fakhruddin. As for his opponent, doesn't mess around. Goes for the techniques that he feels comfortable with. Looks more for the precise shots, Zhang. As for his opponent, looks for the big, heavy shots and the spectacular. See in the replay. Referee Timur gets the second round underway. Eminov Fakhruddin in the white corner, and Zhang Kui from China in the black. Low kick from Fakhruddin. Fakhruddin with the right hand. Zhang with some hands in reply. Good body shots there from Zhang. Zhang non-stop with the low kick. Nicely done from Zhang. And Fakhruddin losing his footing momentarily. Referee gets the action underway once again. But this is good work here from Zhang. Ah, good body shots there for Fakhruddin. Fakhruddin takes a big right hand from Zhang. Now he's on the back foot. Rethinking his strategy, but not Zhang. Zhang is where he wants to be, ladies and gentlemen. Right now, attacking all parts of the body. Good hands to head, in fact, upstairs. There, Fakhruddin is attacking the body, going for the spinning back fist, in fact, which landed to the midsection. Very interesting technique for Fakhruddin. Big shots there from Zhang. And in reply, some haymakers from Fakhruddin. Fakhruddin receives another low kick. Kick upstairs, goes with that right hand. Nice combination put together. Those knees look like they're hurting Fakhruddin. And into the clinch. We saw a lot of this in the first round. Fakhruddin holding on to his opponent. Spinning back fist there from Fakhruddin. Gets another low kick, but those low kicks seem to be bothering him quite a lot. Could be some pain there. And onto the back foot again, re-strategizing, takes the low kick. And again, multiple low kicks. Flying knee attempt there from Zhang. Or Fakhruddin, I should say. Into the clinch we go. Perhaps buying himself some time now, Fakhruddin. Because that's a beautiful body shot from Zhang. I love the way he just digs into the midsection with those hands. Low kick blocked by Zhang. Zhang with a low kick again in reply. Zhang goes for the high kick. Doesn't connect fully. Left kick though lands. Uppercut. Left hook for Fakhruddin, but a big combination reply for Zhang. Trying to go for the spectacular once again. Fakhruddin doesn't really connect.
That is the end of the second round. A lot of action in that second round. Let's take a look at it once again. The highlights. Left hand landing, but the right hand landing in reply for Zhang. Zhang going for the knee then. There's a spinning back fist landing for Fakhreddin. Left kick landing to the midsection for Zhang. Truly has been back and forth. That was the attempt of the spectacular from Fakhreddin to end that second round. Just one more round to go in what has been a thrilling contest between Eminov Fakhreddin in the white corner and Zhang Gui in the black. Fakhreddin representing Uzbekistan, Zhang representing China. Final round is underway. Still anyone's game. Goes for that kick once again. Takes his time to get onto his feet. Perhaps not a good look for Fakhreddin as Zhang goes to work on him with the body shots and the low kick. Yeah, it's that right low kick which seems to be bothering Fakhreddin. Left hand, shots to the body. Left hand once again, the shot to the body. Good knee from Zhang. Zhang going to work to the body once again. It's the low kicks and those body shots which are really working in favor of Zhang. Fakhreddin now on the back foot. Left hand. Not a lot of power left, ladies and gentlemen. That was an elbow, ladies. That looked like an elbow. But never mind, did not phase Zhang as he puts himself another combination. A nice flavor of shots, if you will. Head kick from Zhang. Zhang with the teep to the midsection. Again with the toe kick. Beautiful toe kick again from Zhang. Those kicks are deadly. Zhang, like we mentioned before, pro kickboxer with a lot of experience and is showing here today. And that's the third time he's gone for that exact kick. Takes his time to get onto his feet. It just goes to show that he is tired. 1 more minute to go here in this fight. And Zhang, well, he's done enough chasing, it seems. He wants Fakhreddin to start moving forward, but Fakhreddin, well, I think he's emptied the gas tank. Heavy breathing being displayed, and not just that, Zhang knew it, hence why he started attacking the body. Went for the tees, went for the kicks to the midsection, especially the toe kicks, those hurt. Back fist and into the clinch. Final 20 seconds to go. Nice combination from Fakhreddin. Puts together another one. Zhang though trying to reply with a combination of zone, low kick. Kick to the midsection. And that was a loud slap. Ladies and gentlemen, that is the end of the third and final round. We go once again to the judges' decision. An excellent contest, and Zhang proving why he's internationally acclaimed as a professional. Here's that kick that finally landed. I believe that was the third time he attempted it. And a spinning back fist on top of that.
What a night it was here in Lumpini Boxing Stadium. Certainly was a show to remember. We've seen some young rising stars. We've seen some experienced professionals in the sport of kickboxing. Saw 2 Muay Thai fights on top of that. Fantastic night to remember on KATPRO World Series 2026. We collect the judges' scorecards. Great fight. Zhang looks quite confident that he's taking this one. Nonetheless, though, all down to the judges. But I believe Zhang did more than enough to win this one. And we'll leave it there, folks. It's a great night of kickboxing action on KATPRO World Series 2026. My name is Chai Amlid, wishing you a very good night. สำหรับในช่วงนี้ครับผมเรากำลังจะได้ทราบครับสำหรับในเรื่องราวของผลคะแนนนะครับผมจากกรรมการทั้ง3ครับในการแข่งขันในคู่สุดท้ายของเราครับกับ Kickboxing ในรุ่น 67 กิโลกรัมครับ Ladies and gentlemen, this is the official decision for this bout. The judge 1 white 28 black 29. The judge 2 white 30 black 29, and the judge 3 white 28 black 29, and the winner is black corner Zhang Kui from China. And for this occasion, let's invite Mr. Arbek Narmetov, President of Uzbekistan Kickboxing Federation and the founder of KATPRO, to present the championship trophy for the winner. Let me invite Mr. Arbek Narmetov to present the championship trophy.ขออนุญาตครับผมเรียนเชิญดร.สุปราณีคุปตาสาครับ Founder of KATPRO และผู้จัดการแข่งขัน KATPRO World Series ที่จะได้ให้เกียรติมอบเงินรางวัลมูลค่า $2,000 US สำหรับผู้ชนะครับและขออนุญาตนะครับผมสำหรับดร.สุปราณีคุปตาสาครับที่จะได้มอบเงินรางวัลสำหรับรองชนะเลิศครับผมกับเงินรางวัลมูลค่า $1,000 US ครับFor this occasion, let me invite all of the distinguished guests and also the athletes to join the commemorative photo together. Thank you very much. And now, please give a round of the big applause. And exactly, let me know about the feeling of the winner for tonight for the bout number 10. How about your feeling tonight? 我参与是 OK。我很高兴能参加这次的赛事。很高兴来到曼谷，然后也感谢我的教练团队，然后我们全力的去备战这个比赛，我们非常喜欢这个比赛，喜欢泰国，谢谢。Thank you very much นะเรียกว่านะครับสำหรับในส่วนของความรู้สึกแน่นอนเลยเขารู้สึกดีใจมากครับผมและแน่นอนเลยดีใจมากที่ได้เป็นพาร์ทหนึ่งของประเทศไทยผมจับได้คำเดียวเลยไทยกัว Thank you very much and make some noise once again for the winner
แต่สำหรับครับผมในค่ำคืนนี้ของเราครับเรายังมีอีกหนึ่งรางวัลครับผมที่เป็นรางวัลพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้ครับซึ่งในรางวัลพิเศษนี้ของเราครับผมจะเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่นะครับผมสามารถชนะนะครับผมเป็นนักชกที่สามารถชนะด้วยการน็อกเอาท์หรือจริงๆถ้าจะว่ากันสเข็มง่ายๆเลย the best knockout ในค่ำคืนนี้นั่นเองครับ but for tonight we have one more a special knockout bonus. This one is will be the special prize of 1,000 US dollar. Will also be awarded to the any fighters who wins by knockout. และสำหรับในโอกาสนี้ครับจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านด้านบนสังเวียนแห่งนี้ที่จะได้ให้เกียรติมอบครับสำหรับรางวัลพิเศษนี้ครับ And for this occasion let me invite again for Mr. Aikbek Narmetov and Dr. Suprani Kuptasa to present the special prize for tonight. Ladies and gentlemen, it will be the name of the fighter that will get the special knockout bonus. Congratulations to Soikas Arsen from Kazakhstan. This is the fighter, and he will receive a special knockout bonus of US dollar 1,000. Will also be awarded for him. And right now, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Congratulations, okay? this is a very big surprise for tonight, and will be the special birthday for him. Happy birthday for about the. Well, this is very special. เอาละครับผมสำหรับในการแข่งขันนะครับ KATPRO Professional Kickboxing World Series ของเราในค่ำคืนนี้ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วด้วยนั่นเองครับดังนั้นในโอกาสนี้ครับผมด้านบนเวทีแห่งนี้ครับผมจะได้ขออนุญาตเรียนขอบคุณนะครับสำหรับผู้สนับสนุนรวมถึงคณะกรรมการผู้ตัดสินทีมงานและแฟนกีฬาทุกท่านครับในลำดับถัดไปครับผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้บริหารรวมถึงผู้สนับสนุนแขกผู้มีเกียรติและนักกีฬาครับผมขึ้นสู่บนสังเวียนแห่งนี้เพื่อที่จะได้ทำการถ่ายภาพร่วมกันในครั้งนี้ครับ Ladies and gentlemen, the KATPRO Professional Kickboxing World Series has come to a close. Thank you very much for our sponsor, official, judges, staff, fans, and all of the fighters. And now, please welcome our executives, sponsors, distinguished guests, and also the athletes come onto the stage for the last official group photo together. Let me invite one more time again. Welcome for the executives, sponsors, distinguished guests, and also the athletes come on the stage to take a memorative big group photo together. Let me invite all of you once again. เป็นเชิญเลยนะครับผมสำหรับในส่วนของนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับผมรวมถึงนะครับผมเชิญคณะผู้บริหารผู้สนับสนุนนะครับและแน่นอนสำหรับนักกีฬาทุกท่านนะครับบนสังเวียนแห่งนี้ครับ แน่นอนนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับสาวสวยริงสเกลของเรานะครับที่วันนี้นะครับปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเรียกว่าพาแฟนคลับมาอย่างเยอะแยะเลยทีเดียวครับ Let's be invite one time again for all of the executives, sponsors, distinguished guests, and exactly the athletes.
ในท้ายนี้นะครับผม for right now for everyone on this ring please remain your stand because right now Dr. Suprani Kuptasa will have something that she want to say for all of you. Let me invite Dr. Suprani Kuptasa to give a little closing speech for everyone. ก่อนอื่นนะคะก็ขอเป็นภาษาไทยก่อนนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทางIBEC ที่เป็น matchmaker นะคะไม่ว่าจะเป็นโอดิวที่ช่วยงานตั้งแต่ต้นนะคะแล้วก็โดยเฉพาะนักกีฬานะคะแล้วก็โค้ชผู้ตัดสินนะคะแล้วก็ทีมที่สำคัญก็คือว่าขอให้นักกีฬาเนี่ยคือแข่งขันครั้งนี้มันเก่งพอๆกันเพราะฉะนั้นการแพ้กับการชนะเนี่ยมันสูสีมากนะคะเหนืออื่นใดอะค่ะอยากจะขอบคุณทางมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะที่อยู่กันตั้งแต่ต้นจนกระทั่งตอนสุดท้ายนะคะอยากให้ทุกคนปรบมือให้กับมิสแกรนด์ Please could you say applause for Miss Grand Thailand I would like to say thank you so much to our partners IBEC for matchmaker, jury for making judging to be fair to all athletes, to all coaches. Okay, something maybe like you may feel like, oh, why I lose, why I win. Please practice more and please do all what you fight today to improve yourself, okay? Because we're gonna have KATPRO in Uzbekistan in October. And I understand that now there are many countries try to contract KATPRO to organize KATPRO in so many countries in the world. So please, for any athletes who win, don't stop to improve yourself because you're gonna challenge with the better and the better and the better. For any athletes that you lose today, don't give up. You have to improve yourself to be more and more. Don't give up and don't think that today, because everybody fight like die. So as a result, it's easy for one or the other to lose. So please could you accept that this is the game and you have to improve. And thank you for coaches, especially that Iraq, for traveling, several traveling. Thank you for China to come. Thank you for Kazakhstan, Kyrgyzstan, and thank you for Iran. Iraq, and from Albania, representative Donato, Azerbaijan, okay? So I cannot say all, and India, I don't know where he is, Kazakhstan, you get more already, okay? So I want to thank you, the team worked very, very, very hard. Sai, where are you, Sai? Sai, okay? Put on, Jampoon, and so many people that I cannot say today. Okay, thank you so much from my heart. We would like to present KATPRO to the world with good quality. Thank you so much. Rounds of the big hand for thank you, Dr. Suprani Kuptasa, and everyone please remain your position on this ring. และสำหรับในช่วงนี้ครับผมทุกท่านครับวันนี้ครับนี่ไม่ใช่เพียงแค่เวทีการแข่งขันครับแต่นี่คือเวทีแห่งโอกาสและศักดิ์ศรีและเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญของนักกีฬาไทยสู่มาตรฐานโลกด้วยนั่นเองครับ Ladies and gentlemen, that you have seen is not the ring of the competition, but this is the stage, this is the ring for develop, and this will be the one stage is very important for all of the athletes to develop yourself because this is KATPRO Professional Kickboxing World Series!